Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich würde Sie bitten, Platz zu nehmen. Simona, du Dr. Vecchio, einen schönen guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ich darf Sie recht herzlich zum zweiten Abend der Reihe Serbska Debata begrüßen. Ich bin Roland Löffler von der Sächsischen Landeszentrale für politische Bildung und wir freuen uns sehr, dass wir diese Reihe zusammen mit Srpske noviny und der Stiftung für das sorbische Volk ausrichten können. Das Thema des heutigen Abends ist die Frage nach der sorbischen Bildungsautonomie mit einem Fragezeichen oder weiter wie bisher, ebenfalls mit einem großen Fragezeichen. Ich freue mich sehr, dass Sie so zahlreich der Einladung gefolgt sind. Mein besonderer Gruß gilt Herrn Abgeordneten Mikvausch. Vielen Dank, dass Sie gekommen sind und die Erkenntnisse des heutigen Abends auch in die Regierungskreise tragen werden. Mein herzlicher Gruß gilt auch Herrn Stadnik als Vorsitzender Domowina und natürlich unseren Partnern, Herrn Braumann und Herrn Buda. Vielleicht noch ein paar technische Dinge, bevor wir in die inhaltliche Debatte gehen. Diejenigen von Ihnen, die wie ich leider nicht der sorbischen Sprache mächtig sind, wir haben Übersetzungsgeräte vorrätig, die sind hinter der Techniker-Ecke. Wer Bedarf hat, kann nochmal nach hinten gehen und sich eben so ein Übersetzungsgerät holen. Dann zweite Bitte, wie bei jeder Veranstaltung, das Handy auf lautlos oder Flugmodus stellen. Wir haben ja einen Stream. Wenn es piepst, ist das sehr unangenehm. Dann haben wir Rückkopplungen. Das wäre etwas misslich. Ja, wir freuen uns, dass wir in die zweite Debatte gehen. Wir waren am 27.02. in Schleife und haben über den Strukturwandel und das sorbische Volk geredet. Heute, gerade hier in Grostwitz, wo es ja vor vielen Jahren eine sehr intensive Auseinandersetzung gab um das Thema Schule, dass wir heute fortfahren und dann in der kommenden Woche in Bautzen die nächste Debatte zur Frage, ja, wie kann man das eigentlich deuten, autochthon, indigen, was es für verschiedene Theoriemodelle gibt, die passen oder auch nicht passen. Ich freue mich sehr, dass Frau Milenka Retschke von Srpske noviny nur die Diskussion übernimmt. Danke allen hier auf dem Podium fürs Mitmachen. Bin sehr gespannt auf Ihre Stellungnahmen und unsere Gäste des heutigen Abends würden nun Frau Retschke vorstellen. Vielen Dank. Dobro večer. Na serbsku debatu pod heslom Serbska kubanska autonomija, aber daleka je štotal. Džensa večer votođe se pro a kontra samopostajovanja v serbskim šulstve odkryć. To je bez dvela wužadanie, sprawnie prajene też za mnie. Przetoż taka debata nie je runie won, żadne talkowa na ewangelskim cyrkwinskim dniu, nie je też jana rozmowa ze młodostnymi, kotřiž ze mnou diskutują o tym, što su prawa menšinu,
a one też nie te samsne takajsze na dyskusja na uniwersycie, gdyż so rozmawiamy o serbskich patriotach. To je jedna cyle druga wiec, a ta debata je woprawdzity mieznik. Najebać intensywne pracowania Sakskie Krajnie Centrale za polityczne kubwanie, staj Sakskie Ministerstwo za Kultus, a też Sakski Krajny Zariad za Szulu a kubwanie swoje oddzielenie odprawiły. Na jednym boku je to woprawdzie jara szkoda, a my to jara obżarujemy. Na drugim boku pak mamy taktu szansę, so ze spytostnej temią za nasze praszenia rozestajeć. A na te właśnie tworimy si też jedno mienienie. My, jako żurnalistka, staramy się potem o to, żebyśmy mieli wszystkie informacje w naszych mediach, a z tym je wiezo też politikario czytają, a wy je będziecie też posredkować. Knes Mikłowicz, kaj? Witam was tu wutrobnie do chrześcijańskiej jednoty. Runie tak witam wszystkich, którzy po live streamie tutaj zariadowanie stłują. Ladają na to, że chcemy po tym kole tu na jewiszczu też ryczeć ze ludźmi, którzy live stream widzą, co ja jenoś rec, one mają so na slido.com przyzewić, a tam swoje praszenia stajeć, a wszyscy, którzy tu są, wy widzicie tam QR-kod ze szmuratką skanować, a możecie też napisać na te właśnie swoje praszenia, ale lepiej je wystajecie je tudy na tym mikrofonie. Ale kaž prajna hakle po tutym zjawnym kole. Kneni doktor Brezanova, nawodnica Rečného centruma Witaj, wam dżęca przełoży do Niemczyny, czym tym, którzy jeszcze perfektne serbscy nie może. Proszę notujcie się wasze praszenia, spomiatkujcie się je, my się weselimy potem na żywą dyskusję. Tu na podium witam 4 hostci. Jsem jara wesoła, a dziękuję, że jsme z wami do toho hižo ryczeć mogła, a myśmy trochę o tej temie serbskiego kubania dyskutowali. Witam Dianu Šočinu, nawodnicu Woklečanskiej Wyższej Szule Michał Hornik. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witam Madlenku Šočic. Ona je dramaturgoka a namestnica intendanta za serbskie dziwadło w Budyšinie, a z osobitym narokom pola nas jako mać, ponieważ stajwuj też nanaj, a Diana je też mać. Dobry wieczór. Witam Jana Redwu, on je wuča, ale dżęca też tu jako miastoprzedzida Serbskiego Szulskiego Towarstwa. Dobry wieczór, knes Reda. Dobry wieczór. A wutrobnie witajcie też wy, knieże Krauco, wyższy inżynier, a na drugim boku angażowany człon serbskiego Sejma, a wyższy tam zaposłanc, a z dobą skutkujecie sobą w kubańskim wubierku. Dobry wieczór. Serbska, kubańska autonomia, aber dalej kaž dotal. To je dość prowokantne hesło, je so mi do zariadowania prawo. Ja chcę wiedzieć, może samo postojowanie w serbskim kubaniu wszystkie problemy rozrysać, albo jest giere mudre obstojacy serbski kubański system zmienić? Co wiecie wy, Kneni Šočina? Kneni Šočina? Diana Šočina, hej, proszę, co wiecie wy? Nein, poprom sem jene stejišče všaki žobote dała. W serbskich nowinach je to też czytaniu, bo serbska szulska autonomia to je mi netko jeden kytro cuzy wobrod, kiż ja netko tak nie możu zastupować. Ja si myslu, a ja też miniu, że mamy wiele swobodów, ale beprajne tute swobody, kiż so netko wuhiwaja wo sebe, ladają na kubanski kraj 2030. Wszystko to, co tam w programie stoi, nam poprom zmożni wiele swobody, kiedy możemy w szuli, gdzie jsme zmužici, też wupielnić potem. Knieże Krauco, jak wy to widzicie? Ja, jara weselu so na serbskie debaty, a za to Jack zajadowajam a wszystkim hostom,
a jako Niemcy wotreszczenie Serb powiedział dyskusję lepiej Niemcy. Boże. Ich denke, die Praxis ist immer der beste Ratgeber, sich umzuschauen und zu vergleichen, wie könnte in der Praxis denn so etwas aussehen und kann es uns Vorteile bringen und möglicherweise alle Probleme lösen. Und da will ich darauf verweisen, dass wir im letzten September die Chance hatten, in der deutschsprachigen Gemeinschaft Ostbelgiens, die eine ähnliche Größe haben wie wir, uns anzuschauen, welche Möglichkeiten es gibt. Und ich kann nur berichten, dass die Lehrer dort glücklich und stolz und zufrieden waren mit den Möglichkeiten, die sie selbst gestalten konnten, ihres Bildungssystems. Und deswegen bin ich der Überzeugung, serbska autonomija to byže kunc všetkých problémov. Mamy dwie imieni, dwie stenišće, nic naprzeciwni, ale jara zajmowe. To so ja praszam, krótkie wokomik rozmyslowania. Przedstawcie sobie, wy macie wnuczki. Kajku szulu przyjecie si wy za swoje wnuczki? Dzieci wszak macie, to wiecie, jak to bieży. Jak je to z wnuczkami? Jan Reda? Tak stary ja jeszcze nie jestem, a to dla wieso je tomu też jeszcze dość czasa, kiedy może zająć. W idealnym padzie, albo po moich przyjaciach, by się mu przedstawić jedną szulu z dwurycznej, właściwie serbskiej atmosferu, gdzie to jenoś serbskie rycz nie uczuje, ale też knieży też jen serbski duch, to ryka serbskie nałożki sopistuja, hiżo w zakładnoszulskich letnikach, runie tak też pozdzieszo, a też maja dzieci, też serbsko-ryczne rumy na szulskim dworze, potem też we swobodnym czasu, znano też we busu, a wieso też na usach, w miastach, što je nie nitko su, ale w bliższej okolinie. To však v veľkej miere, alebo v viestej miere tiež dženca hižo máme. Knini Madlenka Šučickak, vy si to přijete za svoje vnučky? Ja si przyjął za swoje nuczki, zo maja oni te zbożo, kaj sme myje mieli, so sme im moli ten pucz do Kroščic zmožnič, to tutaj jest serbskie szule, czyż niendziesz jenoś wo nałożki, ale też wo je narodne kubwanie, narodny duch, also jeszcze kusjacja tam widział, hat jenoś nałożki, a to, że sme mi ją we Kroščicach zeznali, to ja to, że Bóg ja si ty wiezo za moje nuczki przała, hacz budzia te ponšitke we Łužicy, ja wiezo te drugie praszenia, ale jeli by so im to zdzierżało, że dżęca no eksistuje burene było, kajż tu nitko, hej, serbska atmosfera, nic jenoś we huczby serbszczyny, we szych przedmiotach, to ja wiezo jojena zakładna szula. A tam już poprawom to zapoczyna, bo czymś chcemy dżęca wieczór dyskutować, gdyż masz potem fachową wuczbu we przyrodowiedach a tak dalej, gdyż sam pon zwieścisz nitko, że na swoje ranice przyjdziesz, ale ja by si to dla zlutej nadzieje przała, że to dola we przychodzie dała, takie nešto. Hej, tylko serbsko, kelkoż można. Tam są ja znano kus differencowana z tym dwuryczne, ja dobił prajcz, also, što je zakładną szulu nastupa, a bożiszo potom czym bole też, czym ważniejsze to je, że to jara serbskiego. So maja, oni tu można w oprodzie, tylko kelkoż można rycznych rumów, rycznych dożywieniów a tak dalej mieć. To je te přeče, kiž je hižo od lejač 20 let ve vołach, ve dušach a ve wutrobach Serbov zakotvene. Přetož před viac než 20 letami su jo ve Kroščicach starší stali, voki džidoja a su stavkovali, demonstrovali za zakovanie srednje šule. A tuta Wittenčanská iniciativa ze svojim konceptom naše šule za živienie je z mojego dopomniecza, a z mojego vida była hižo za swój czas cyle jednore przedoprytkarska. Ona je w sobie tuto autonomię kołała, a z tym je ona dżęca jeszcze stajnie inspiracja za nas. Knini Madlenka Šučic, jak wy to dżęca widzicie, jak lochko albo ciężko je tuto w obsahy przesadzić, widzicie wy szansę za to? Te idee tedy jewia so one w naszych dyskusjach, w naszych rozmowach? Na kojž debace oni jevia, my sme si veľa z toho vizo sobu zali do našeho živenia. Tedy pak, kaj som ja tiež v tom intervju, kiže so ižo vočiščal prajva, bych to žila naivne, mysle. No, my sme tam všetci sedeli jako studenča, sme si tedy etablirované osobiny serbsko-zjavno živenia preprosili a z nimi so rozmovili a tak dalej. A možno sme tam šoni, hej,
wird to tak widzieć, że by to dopredkarska, a przedaleko dopredka, to by poprom na czasu tedy, gdy my ponci samo wojczkowamy, ale kabuchu te wopsahi huczby moli wupadać, we wuczbie, wszelakich przedmiotach, musimy tam woproci jara daleko myśleli, a jara szeroko myśleli, a haj tedy josowo autonomii myśliło, a tak dalej. Dżęca jsme dále, když tak praješ v našem vujču, městem suci děti tu, v naší svojbe a tak dále, ten systém se oko nás nejo tak změnil, kež by si asi to přała. To pa jo tak. Kaj jsme to też w tym interviewu rekła, to přeco záleží na tych ludziach, ki są zwolniwi, nekonwencjonalne, pucze na zač a tak dalej. A to nie możesz ty nikomu wumetować. Dokież ja mam wielką czeszność przy czymi, ki swoje nadawki spełnia, hat to pedagogojo, wučerjo, hat to starsi, ki to kutne beru ze swoimi dziećmi, a so pracuje, hat w mieszanych małżeństwach, albo w serbskich małżeństwach, kiż mają wyższe wusi dość dzieła, ale to przyjściem tak rec pytają, tyś doma tak rec żywe być, a potem swoje dzieci dowierliwe do tych ruków tych wučerjo dadza, a also, hej, ale tam dała wieso dość materiala, kiż so nie jest woprodził, by ja prawa. Kneni šučina, vučerjo bihu runje svovo, ki še se menovalo šulerjo starši. Moje psichne prašanje do toho smira saha. Vi znaječe pšeča šulerjo, vučerjo starših na svoju šulu, na svojih, na to, što jih obdava, kotre pšeča da one maja, kotrež vi znano ne možete ještě spelnić jako navodnica svoje šule. Ja by co najpierw raz chcemy na tute słowa autonomia rady pokazać. Autonomia tam je so wiele interpretacje można, no, što my netko woprawdzie pod tutym słowom rozumiemy. Gdzieś ja so netko hubszo ze tutej tematiku zabierała, wieso som ja zdejś zase na Wittincu tedy mysliła, a tyś ja som tedy kitro młoda studentka była, a som runy taka szmadlenka wopisowaše. Musimy mieli jara hej, naiwne sone, a sme też jara zmužić się celi tute przesadzić, ale wieso są te sone ostali. A tyś ja netko widzisz, tu są netko szulscy nałodzie naszych serbskich szulów, te są šo, tak rec płody tutych myslu, a tutych pracowaniu. A my woprawdzie też mamy tute sone jeszcze we sobie. My nie smo na tute zabili, ale wieso nas też realita we wszelakich wieckach hači. Nitko je wieso autonomia też w wistej mierze można, kiż nam tuczasne szulskie kubanska polityka też doli. Kaj se prawa, zmužić dobyś być. Ty byś się nešto zwierzyć móc, a ty byś o tym przeświadczony być. A potem możesz ty też relatywnie swobodne koncepty na swojej szuli przesadzić, gdyż kolegi sobą dżane, gdyż oni to chcedzia. My smiemy swojskie rozsudy tworzyć za wszelakie podpiery, tam są wszelakie budżety możne. To rykamy nie sme tak krótsze w ranicach, kaj se najskryje niektóre szkoły to myśli. To nie jest tak. A dziś ja widzę te wizje, które są w tym projekcie Kubanski kraj 2030 jewia, to si może każdy w syci rady wobladać. To są woprawdzie wulkotne wizje. Ja nie wiem, co to się przesadziują na hać do 2030. To jest jara angażowany zamiar. Ale przyjrzałem się, ja myślę, że my tam jsme na dobrym puciu. A když ja na to myślę, że się szulskie towarstwo netko sobie wużadało, to są równe te wiecki, które nas jeszcze przy tym podpierają. Mianujcy równie, tu ten prynny dyb, tu ta zmiana statusa jednej serbskiej szule. A když my to docpiemy, a potem jeszcze ten transport do tutych serbskich szulów, potem mamy wieso te najlepsze umienienia. To rika da švezes jara mało nowymi wumienieniami pontyś jara zbożona. A też wasze dzieci starsi a wučerjo, hej? Mało? To ja nie było jako mało widziała. Tych żadaniu a psieczu serbsko-szulska towarstwa są to jeszcze o wiele więcej. Hej, wieso mamy dohromady 8 pšečov, tute pšeča, respektívne tute žadania, ktoré sme my sformulovali, tute budú so však tiež ešte dali diskutovať, ale ja v tým páde tiež přivosujú, Diane Šolčine, když ona celé jasne praje,
z tym statusom, tam gdzie wo wiece personalny klucz riadoniski dzielak, tam mamy my cyle inaczej wymienienia utworzenia riadoniów, też zasadzenia kolegów, tam ryczymy w fachowej uczbie, tam ryczymy w team teachingu, tam ryczymy w oprodzie też w wszelakich dyferencjacjach, praszeniach a tak dalej, a też też my ten transport zmożniamy, so nam tylko pucze wotyru, also tam są ja też przy tym, so by to hižo jeden jara wielki krok dopredka był. Przyjemszy, što si tyś wyższy buczak nie zreda, što si takie starszy przyja, te tola k wam činu a prajo, ach, nasz Schulz, tun tola ma tam czeże, aber tam czeże, suszcze snano drugie idee, kotreż starszy maja, što si one przyja za tu wuczbu, nic jenoż w serbskiej, tu serbsku wuczbu samo na siebie, ale też w fachowej wuczbie, jak może jen taki szulski dzień wuhatować? Napraszування są jara rozdzielne. No, gdyż ryczymy o tym, kaž Madlenka Šulčić prede też praješe nic jenož serbština, ale też drugie przedmioty, przyrodowiedne przedmioty, towarzystwne przedmioty, stawizne towarzystne a tak dalej. No, tam dzieło fachową terminologię, fachowe zaprzecza, na jednym boku przeco ta dyskusja, pozdziej się moje dzieci nicze wykupuje, zwłaszcza w jednym niemskorycznym rumie, zaczął on treba tu serbskoryczną terminologię, na tamnym boku pak wieso też rozszerzony słowoskład, któryż te dzieci też dalej kupuje, żywienskie kompetencje sposredkuje, a w tym są te wyżadania w oprodzie jara rozdzielne, a w tym związku Sam ja też przeświadczony, a znano ja to też te prawomysno tu prajcz. Przyjrzym, gdyż ja na przykład dżęsniejszy dzień bulka personalna nuza na szulach, zoso team teaching de facto z dwiema wuczerami nie może spełnić, to dawno nie reka, zo wuczerki a wuczero, którzy sami przed radą steja, nie nadziewają w wiele godzinach jen dyferencowany materiał, jen dwuryczny materiał, a tam w oprodzie godziny dło inwestuje, żeby so równie do tym przeczam odpowiedziało, żeby so mu dyferencowany wyuczywać, a tym potrzebam, któreż starsi z dziela formuluje, a któreż te dzieci namiestnie trzeba odpowiedzieć. Knieży Krauco, nikt się wynaredzie, wiedzą czekacie, które z tych wieców, które się kniez Reda nie mianował, knież Šulčina też, które da są w obstad waszego koncepta, któreż wy tak rec się nadziewali, a też niedawno ze serbskiej radu dyskutowali. Gerne, bevor ich darauf komme, würde ich zu meinen Enkeln auch noch kurz was sagen wollen. Sehr gern. Anders als bei meinen Kindern, wo wir ja, ich muss vorher vielleicht nochmal sagen, ich komme ja aus der anderen Welt. Wir haben ja zwei Welten letztendlich im Sorbischen, nämlich einmal die Kernsorbische, wo wir gerade heute hier sind, in Crostwitz, wo das Sorbische praktisch alltägliche Sprache ist und die Kinder es von ihren Eltern mitgegeben bekommen. Und es gibt diese andere Welt der Randbedingungen oder wo die Germanisierung schon so weit fortgeschritten ist, dass die Eltern das eben nicht beibringen können, sondern die Schulen die einzigsten Stellen sind und Chancen, den Kindern das zu geben. Und wir haben ja bei uns in Göda beispielsweise gemeinsam auch mit der Domowina versucht, mehr Sorbisches zu ermöglichen im Sinne sorbischsprachigen Unterrichts, also nicht nur Sorbisch als Fremdsprache, sondern der Anwendung in Weiterführung des Vitai-Konzeptes, was wir in den Kindergarten genossen haben. Es hat leider nicht funktioniert, wir sind ja gemeinsam gescheitert. Und ich würde mir wünschen für meine Enkel, dass wirklich, so wie es im Gesetz eben steht, dass allen Eltern und Kindern, die das möchten, an ihren Schulen das zu ermöglichen ist, dass es nicht nur ein Papiertiger ist, wie es bei mir gewesen ist, sondern bei den Enkeln es Realität wird, die diese Möglichkeiten in den Schulen des sorbischsprachigen Unterrichts bekommen und gleichzeitig, das ist der zweite große Punkt in unserer Welt, die Motivation eine viel andere ist. Es muss einen Coolness-Faktor haben, es muss Spaß machen und dafür beispielsweise eben auch die sorbische Sprache einen Wert haben, beispielsweise anerkannt zu sein als eine der Sprachen, die man braucht, um das Abitur zu erhalten. Das mal zu meinen Enkeln. Die Forderungen des SST finde ich wunderbar und die überschneiden sich sehr, sehr stark mit den Forderungen, die auch das Serbsky und der Bildungsausschuss des Serbsky bearbeitet. Die entscheidende Frage ist nur, wie kommen wir zu der Realisierung? Und unser Ziel ist es ja, die Politik so zu gestalten und die politischen Rahmenbedingungen in die eigenen Hände zu bekommen, dass diese Forderungen praktisch selbst entschieden werden können, dass man nicht in Dresden oder in Potsdam einen Minister darum bitten und vielleicht auch betteln muss, sondern
Wir selbst bestimmen dann die Einstellvoraussetzungen für Lehrer. Wir selbst würden die Klassenteiler bestimmen, wir würden die Größen der Schulen bestimmen, zum Beispiel, wie wir das in Belgien gesehen haben, kleine wohnortnahe Filialschulen könnten wir eröffnen. Wir selbst bestimmen die Personalschlüssel. Wir selbst bestimmen den Einsatz der Lehrer in den sorbischen und den sorbisch sprechenden Unterricht. Wir selbst setzen die Zugangsvoraussetzungen zum sorbischen Gymnasium beispielsweise fest und wir selbst würden die Lehrpläne bestellen und dadurch oder darin eine Balance finden zwischen einerseits eine Kompatibilität mit dem deutschen Schulsystem, aber andererseits eigene Prioritäten setzen zu können. Und wir sind der Meinung, die sorbische Sprache ist allein unsere Sprache und deswegen muss die Verantwortung ganz allein bei uns dafür liegen. Hľadajú na to, što ešte v Unii rek zamovitosť dla, to však mače vy ze Serbsko-šulsko tovarstva Unije tak jasne žadania hľadajú na Zakske kultusové ministerstvo a tiež na LAZUB. To sú umienenia, ktoré máme my netko v opravde za jara trebné. So máme my tak rec ľudí, ktorí si tam sedia, jako referenča, aber jako votriade, aber tajko nešto, hej? Hej, also cele jasne, te druge žadanje, kot smo mu sformulovali, ja možete předližo, Žade. serbske šule treba ja zhromadny serbski referat na Suš, ako je kubanje vec kraja, a potom tež v Lazube, tam, gdzie so to uwiedzie, štož przez kultus tak rec přinže. To reka pak nic, jenož jedna osoba, kaj sme ju dotal mieli ve LAZUB, myslíte vy najviacore osoby, ktoré špuchu potom tam skutkovač dobili? Hej, also to buch som tak rec podobne tym tučasnym wumienieniam, tak rec přimjerič, so jen praj, jen mate referate, tam seđi jen referatna navoda, tam su luđa zasađeni, kod si so v oprodže vota staraja, votun šedne džen na šulah, kaj što džensniši džen tež take, also kujžde, kotrož tež v tym polu je popuču ve, kak to funguje a kak so tam te procesy tež vedu. A tohle máme v oprodže nic jenož jenu osobu za vážnu, ale viacerých aktérov ve kultusovom ministerstve a ve Lazubie. To reka na koncu, so je ta najväčšia samozamovitosť, ktoráž potom by so po tym tukvilnym školským systéme, keď my v státnym nošarstve máme vuvivo. To na kujždy pad, a tež viace potenciala, kotrež by sa tam vuvivo. No, když my máme jeden serbski referát, zamovitosť serbských šulov zviazane, môže sa tež v personálne napiatých situáciách o tym rečiť, hač moli tež junu vučerio gymnázia na vyšších šulách vučovať, alebo naopak, tam nie je jenož o tú vučerskú vúmenu, ale tež vo vúmenu názorneniu. My rečíme tež v trzecim žadaniu o jednom pulu serbských vučerkov a vučeriov, so molíme tam tež v oprodže tom potenciál, ktorýž my máme, a tež te mocy, ktorýž my, ako małki ľudík, máme v oprodže tak koncentrovať, so by sa to v princípe najefektívnejšie mohlo vurtovať. Je to niečo, s čím tež vy ľubkujete? Also die Idee ist grundsätzlich sehr zu begrüßen, dass wir viel mehr eigene Strukturen haben. Und im ersten Schritt innerhalb des LASUB ein eigenes Referat zu haben, ist sicherlich wunderbar. Das wäre ein erster Schritt. Mittelfristig und langfristig sehen wir eben, dass das ein eigenes sorbisches Schulamt in Eigenverantwortung des sorbischen Volkes sein müsste. Dazu braucht es eine öffentlich-rechtliche Grundstruktur. Aber das mit den eigenen Strukturen haben wir ja auch in der Vergangenheit gesehen. Wir hatten ein sorbisches Lehrerbildungsinstitut, es gab eine sorbische Sprachschule. Davon wünschen wir einfach uns viel, viel mehr wieder zurück und noch anders als zu DDR-Zeiten, wo es zwar die eigenen Strukturen, aber doch letztendlich in der Trägerschaft des Staates waren, das dann langfristig in die eigene Trägerschaft zu übernehmen. Dere taj korečnu šulu, však sebe mestem zase maja, když nic v tej forme, kaž my ju znajeme z dávnych časov, ale przyszłym taka wiezo zase existuje. To je než připodla. Kniaz Reda predahača so, Diana, prošu. Ja bych ráda junu na to
skoczyła ze wiadomym, ze tym serbskim wiadomym, a tu ten coolness-faktor, što się knes krauc narečo. Tu ten coolness-faktor hat in serbszczynu netko wiadomy też jako swojsku rycz przypoznaje, aber lepiej prawie przyuza, a też horde jo na swojsku rycz. To je wieso eine wulke prašeno, a ja mam tam wulke dwele, so tu ten faktor, aber tu te wiadomy przyjdzie przez to, so ja ten serbszczynu netko jako jednu rycz przypoznałam, so ja ta trybna za abituru. To je ten fakt z tym, że to jako druga cudza rzecz, co przypoznaje. Som ja to prawie zrozumiała? Genau, also Ja. das Okay, ale kaž prajne, temu ja ne môžu přivazovať, tokež ja mám ten názor, nie, so serbske vedomie, pola dzieci a młodostnych, woprawdzie nie rune von stajne docpieczu przez wuczbu, aber przez to, kajo to we wuczbie nie tylko przypoznate, ale przez to, kajo jak prezentne ta serbszczyna jo. Hač ona we wszystkich rumach jo prezentna, hač ona też zvonka szule prezentna. Ja widzę, że nasze młodostne zemnudre serbscy rycza, ale ja wiem, że oni mnie sobą husto Niemcuja, a to je rune tun fakt, na którym się buchmo wiele bole działać to byli. Ja wiem, to niekaz no 5 lat miestem jo, ale to je za mnie stajny zastu ten wielki przykład, że my ten nasz wielki huczbny projekt czynili. Tam jsme mieli wiele šulerów też podlakiż nie są maczanoryczni byli. Ale jenož przez to, że są oni na niczym romadzie działali, że się tajku dobrą, wielką prezencu miało, a tajku hodnotu też za nich. Huczba ma hodnotu za młodostnych. Jenož no przez to są oni hordzi byli Serbia być. Aber dalszy przykład jo, daleko precz, gdyż się jedzie ze sradu nami precz, a tam oni dostaną feedback od młodostnych, ka ważne oder ka osobitych ich serbska rzecz jo. To oni jo nie dożywia, a na tym bychmo dobili działać. Jo, nasze młodostne husto dożywia, gdyż oni serbscy busu rycza, aber serbscy nigdzie nadrozy rycza, so oni skiery wuszparania maja. A to je też jedna wista wiec prezency serbszczyny w naszym siedmym dniu. Gdzie są ona pokaza, je ona w radiu. My mamy jedno šulerskie radio, gdzie są nasze šulere prasza, musimy te niemskie huć purać. Moja tam šece, hej, tak kieckaś jump, aber kajki szty šece, serbsku huć buraje, prajemy my też niemsku. Wy macie też in ihrer dobry podcast. We waszym oboku, szczęść wasze szule radyczynia. Hej, wieso? To ja, To by jedna nowost. to ja so narodziło Ja, ze serbskie tej šule. idei tedy w korona czasu, a wieso smo to najprema jako wučerjo do ruky zali, so bychmo my zwisk naszym šuleram zdzierżeli. Miestem ja to netko šparadiste, so jedna skupina šulerov stajne so odmeniejo, wo tutun podcast staraja. Ale to są wiece, kiż woprawdzie potom tutun coolness faktor tej serbszczyny woprawdzie hodnocza. Nils Krautz. ja, sehr, sehr interessant und in Ihrer Umgebung des Kerngebietes, sorbischen Kerngebietes, sind das sicherlich die richtigen Maßnahmen und Möglichkeiten, aber die haben leider in Göda oder in Königswarta funktioniert das so leider nicht. Ich würde Sie wirklich einladen, mal nach Göda zu kommen und mit den Schülern und Lehrern und Eltern vor allen Dingen zu sprechen und sich mal auszutauschen, welche Anforderungen dort sind und wie man die Kinder dort dazu bewegen kann. Und da ist es schon ein Unterschied. Die Kinder denken ja auch praktisch, wenn sie wissen, sie lernen diese Sprache, weil sie nachher dafür nutzen können, zum Beispiel kein Französisch oder Russisch oder Latein lernen zu müssen, weil sie das schon mitbringen aus dem Kindergarten. Das würde den Kindern auch in Weißwasser und in Schleife, wird uns das gespiegelt, würde das denen sehr, sehr helfen. Ich verstehe das, dass es in Reckewitz ganz wieder anders ist. Deswegen bitte ich um einen ganz intensiven Austausch, dass wir unsere Welten gegenseitig noch besser kennenlernen und schauen, wie man dem einen gerecht wird, ohne dem anderen ungerecht zu sein. Also ich bin da ziemlich optimistisch, dass wir da gute Lösungen finden miteinander. Und letztendlich, ich will kurz sagen, unser Gebiet sind nun auch die Gebiete, wo wir diese 80.000 zukünftigen neuen sorbischen Sprecher nur rekrutieren können. Ich glaube, das Gebiet für das Sorbische, das ist weitgehend ausgereizt. Da können wir vielleicht insgesamt auf 20 kommen, aber 80 müssen wir in den anderen Bereichen bekommen und da brauchen wir eben diese anderen neuen Ideen. Ja by rade na to nawiązał, sobie też na te nakromne kończyny, też Madlenka Szocic, uwiedzie, że ona wszystkie ci dzieci, tak do Kruszczyc na szulu dała, wyście ten transport prywatny zmożnili,
kaj še so to tež vozivivo. S tym w principie buchmo też mieli w jednym żadaniu jedną możną odmowę na te nakromne kończyny. Gdyż my prajmy, my trzebamy jeden lepszy szulowski transport, gdyż my zmożniamy nekomplikowane właśnie za mniejsze skupinki szulorów z jednej wioski, na przykład tu możliwość szulu w Radworju, w Rajbicach, albo we Budyšinie, albo we Woklecach a tak dalej opytać, na przykład wyższe szulu, albo też zakładne szule we Wokolinie, nie by te dzieci wiele czasu w busu dobyło siedzieć, dokąd by one miały jeden dyrektny zwisk, by w principie mógł jedno susoda albo jedną susodku sobie doma zać, by mógł te domace naroki doma czynić, znano też jeszcze pola woki albo pola jednej susodzie czety, a my bychmy wety z jen dalszy ryczny rum mieli. To daje cały wielki potencjal, a runę to dla też nasze własne żadanie. A tam knieże krauco smymy pola nakromnych kończyn, a mamy jedną możliwość ich wotozać. Što will? Ganz kurze Antwort darauf. Ist eine Variante und mir wurde ja entgegen der Gesetzeslage eben zum Beispiel auch gesagt, dann schick doch deine Kinder nach Grostwitz, wenn du es in Göder nicht bekommst. Das ist sicherlich für eine Möglichkeit und ich würde das immer den Eltern überlassen, ob sie sich dafür das eine oder das andere entscheiden. Aber ich will ja dieses andere Ziel auch nochmal ins Feld führen. Wir wollen ja gerade in Göda wieder revitalisieren, das Sorbische. Und die sorbischen Schulen, die sorbischen Sprachangebote sind dann ein ganz fester Anker. Und wenn wir das einfach immer wieder in dieses Kerngebiet verlagern, werden wir es nie schaffen, in Göda wieder zu revitalisieren. Deswegen ist es nicht so 100% und schwarz oder weiß. Na to by ja też rady jeszcze prawa, dokiż myśmy so nitko już wiacere razy to dotknęli, so poprawom so też dobie rozeznawać między szulami, gdzie się maczanoritna serbska atmosfera, a też mamy my tak ten potencjal, kiż dobimy my cyle hinak spichować, a wujować, a na jeden stopień przynieść, so by to też w dalszych szulskich formach potem so dalej jeszcze stopniowało, also maczanoryczne szule, a na tamnym boku te szule, kiż skiery są nakromne, zariadowane, a gdzie się serbszina, a serbska kultura poprom jedna zetkawanska rzecz, jedna zetkawanska kultura, a żadna szula nie jest sebi samsna. A ja wieso, hej, Rene, to teoretycznie super klinczy, so może swój, sobie ten transport jednoricho czynił, ale to by się runie ta alternatywa za nas, to jest Budyšina, nie by żadna alternatywa. To mi te żel, ja sam rady w Radworju, gdyż nasze kiżory tam dojechaja, a so tam też weselu, a gdyż kormeja tam spio, ale radworska szula nie by żadna alternatywa. A myśmy też dostali ten poskit, my bychmy was finansielnie podpierali, jeli byście wasze dzieci do Radworja wezli, byście tak a tak wiele dostali, a my są prali, pa ich nie wezemy do Radworja, my chcemy do Kruszczyc. Emocja była za to, aber čo dla je to ponuče tako i było, je do Kruszczyc pozyć. Na, dokiż je ten rozdziel to, dokiż my tedy że tak zaczuvali, gdyż je ten podziel maczanorycznych szulerjów, wulki dość, porno tym, kiż tu rycz wuknu. Potom masz tę szansę, że ty wszyscy przyjdą na inwestyczny stał. Jeli tu ten pomiar nie trzychi, a przewaha, also ta je przewulka, je też ten wucza po moim zdaczu, aber ta cała szula z tym przeżadana, dokiż hat to nie dwaj, aber cio, w jednej riadoni od pecza 20, ja to cele hinak, hat że to na przykład połeca te riadone. Kad jeszcze pon tam jedną serbsko-ryczną atmosferu, ty zwonka, ty je wuczby, nekak zmištrować. Przeczestwa so tworia, tak to jest normalne, to jest rene. Ale ja si myślę, że dobimy tak żadna szula nie jest sobie samsna, a możemy też rozeznawać, a kroble na tym działać maczanoryczne kupwanie, a spichowanie, a wujowanie, a zbudzenie serbskiego potencjala pola wukniacich. A tam też tak krobli być, a zmusić a prajć, okej, da dobia so też tute szulerio też czaszczy so też próbować w tym, też oni ceđa na taką szulu przyjść, so oni też nie wiste test czynia. Potem so po wistym czasu jeszcze znowu jedno lada, so tam tak krec, so tam jeszcze stopniowało, albo tak. Tam mam ja tak krec moje wulke obmyslenia, što je so tu chwilu stała, što je so woko nas stała, so je to szo jara wiele, a so ja też absolutnie zrozumiał. So może też wučerio być przeżadani w tym, że są oni temu wustajeni. Ja meine, za budysku szulu ja se nam ta odmowa pondała, dokiż nie dość personala serbsko-ryczno za tun przedmiot, a też ta zestawa teriadone nie by taka była, so buchu so potom wszelakie module junu serbscy, junu niemscy, odśmiewali się prawie nie to, pon ty zastajki nie szokesz, nie zreda prawie, tylko kelkoż można, ryczno, svojo skvada, najprej nađevač, serbsko-rečno svojo skvada, potom možeš ti, dokiž tu čiš, tu te večinove reči je tak vulki, a čim dlje su te džiči
Siedne we šuli, zakvani šuli še jara krotko, pončin je tun hort, je tun serbski super, potom je tam też jeszcze ryczny rum. A czym starsze oni budu, czym dlje su oni popuču. A što se te na započatku zapołožił, a to se te w zakładnej szuli jako najważniejsza szulska forma po moim mieniu. Jeli se te to zmištroval, so su oni tam si viesči, pon moža oni te přetradzoj na gymnaziju snano junu jenu serbšćinu vučaku zetkaja, kotraž im neonapisk, a kotraž ich medla se z gramatiku dračuje, ale jeli se oni tam přetreja, a dale při tym ostanu. Potom so to tež miso za s tými mozami riaduje, so su oni perfektni za to, so su oni dvorični, a te šitke druje reče, a šitko dalše beži od samo. Jak to widzicie szulska nawodnica, a też uczą na szuli, kiedy wy widzicie tę sytuację tych przepływania wukonów. Są te wukony w oprawdzie prawie zariadowane za ten gimnazji, za te kubwanie, akowanie naszej duchownej elity w narodnym zmysle, a w rycznym zmysle. Je to tak w porządku ze z tym tukwionym przeryskom, z którym nasi młodzi ludzie na gimnazji potem chodzą po 4. letniku? Přerezknike nima ničo vůbec ze serbštinu činčo, no. No. Mu máme netko tu možnost z 2,0 na gymnaziji ić. To je cyle wulki dziel je leca tute kubanske doporučenje dostał za gymnazji. Wulki dziel tych, kiż tute doporučenje maja, du też na gymnazji, to hin miestem netko też na liczbach wyższych szulów widzi, so to im minejo. Hej, tam, bo ja, ale to je neke moje osobinske menine, tam ja generalnie mam też jako mać, moje brusze bolenie, moje dzieci po 4. letniku na taki puć do gimnazji, albo na gimnazji docela dać. To pa to neke proste, jo, tuta šulska struktura. Když by ja na tej nešto zmienić mogła, to by mi sobie za pon lipe lubiło, když by ja prawa, okej, my mamy netko tutun status serbskich szulów zmienimy, a tam mamy potom też nasze możności, když ja prawa, okej, medla nich lute dzieci potom hać do 6-7-letnika romadže na nasze mniejsze szule, a potom smiedzie na gimnazji jeść, ale tute żadanie, ja si muszę teraz no 20 let stara, so te dohe zromadne wuknienie jo možne albo lepsze, ale to płaci nic jeno za serbskie szule, to płaci za wszystkie szule w niemskiej, a też tam, ja myślę, smy na jednym puczu, gdzie so będzie to wujiwać. W porządku. Przyszłym je to jeden aspekt toho prašenia. Aj. Mój wid, że jeszcze trochę do jednego drugiego smiera, tu nie mianowicie, w której mierze da so te narodnostne kubwanie, mimo toho rycznego, kiedy w oprawdzie rozsudne a ważne, w którym mierze chodzi so to, w tym systemie, w którym smy tu chwilu tak rec woprawdzić. Smy po tym puczu się jeno woprawdzić tu serbską elitu kubwać, w sobie znano też w zmysle swojanskie wzajemności. To jest tajne prašenie, któreż mnie znot moje całe lata przewodza. Jan Reda, znano, macie wyjście k tomu? Also ja bomo krótko jadriwe na to odmówić, štusi online te wučne plany woblada, was sobie też za serbščinu, ten cyle jasne widzi, które wopsa i są tam nucka. Tam są winowatostne wobłuki, wobne wobłuki, tam wiedzą też słowiańskostczenu roluraje, a wiedzą też w wuczbie stałiznu na przykład, to ja też wiem od tuż koleginu a kolego, so tam też serbskie stałizny, jenu nic nieważną roluraja, a to so też sobie wuczuje. Smiemy tam jeszcze skutkę? Jara Rede. Gestern pra serbske vedome, jo, teke prašene. Ta pa je ti kužda šula te za sebe sama zamovita. Gdje si ti jako šula do tvojego šulskog programa zapisa, so jo tu ten rozsud za tvoju šulu in vedome rozsud za serbske kubanje. Potom maš to v tvojem programu ste, a možeš na to pokazać. A hej, wieso, mamy my wiele swojbo, ki su, also ki nisu ryze mačano-ryczne serbske swojby. Ale miestem ten čas je tak pokročoval, za voprawdźe tutaj rozsud za Ralbice zawešte też, za Worklece, je jeden wiadomy rozsud za jedną serbską szulu. Dokaż alternatywy starsi maja. Te może ich dzieci też do Kamienca aber halstroa dać. A ci, kiż nam swoje dzieci netko voprawdźe też dowieria, te wiedzia, że mamy my serbsko-ryczne kuwanie. Wieso, netko ta problematika z tymi nakromnymi wioskami, regionami.
my stajne zase netko też o tym rečimy. Resursy są netko jara obmesowane, no? A tam może jenoś neke knez redzie, woprodzie przywosować praj. Znano hin woprodzie najprede raz te resursy wuži, jakieś my mamy. My nie możemy nowe resursy woteureć, gdyż te proste nie są eksistentne. A gdyż my tam woprodzie najprede raz wužijemy tutun transport do tych szulów, kiež netko maja tute serbsko-rečne kubanie. Čo dla nebo to najprede raz jedna možnost špua. Načasne. Bez prašenja, to je jedna jara spomožna ideja. Wiemy ze szulu we prywatnym noszarstwie, że so to tam też tak praktykuje, że oni swoich szulerów ze małymi busami, transportnymi środkami do szule woża. To je jasna wiec, to je też jeden aspekt, który je wam jara ważny. Jeden drugi jeszcze je w zjawnym rumie knieži ustomienienie, a profesor Warner z Lipska to praje, či kiž k njemu přijdu na studij, ne zamoža dost dere serbsce. Tohle je za mne netko te prašenje, kak to netko je. Zaleži to na tem, že my nimame dost vučarjev, že my snano dobíme vučarjev vupoščovač. Je to jedne zasadne wumienienie, ten vučarski púl, o ktorom ste vy predrečal, že to snano pon tež zmožnia, že ta reč so bóle a jeszcze lepiej tym młodym ludziom posredkuje, aber ma to cele inaczej przyczyny. Nein, also ja sin netko ne zvažu prajčać, to woprodzie tak trichy ze steny coj. Ja môžu so doplniť, že som ja po abiture, tedy na štúdii do Lipska šla, som ja najprv raz započala germanistiku studovať a ja viem, že náš profesor jo nám ten tiež umie to, že nemáme žiadne zdače o gramatice a o reči, a že máme jen špatný rečný stav. Hač profesor Warner to netko tiež meni svojim serbským študentom napríklad, to ja nemôžu hodnotiť, alebo posudžovať. Ja si musím tam by so skýre dobil te prašeno na gymnázii stať. Gimnazji tu nitko pola nas ju zastupene nie, ale ja si to tak nie myślę. Ja mam sama z moim manželskom dwie holce, które z tej gimnazji zakończyły, a one dżęca jeszcze dere, a ja dere serbscy rečite, to jest kompliment na nasz serbski gimnazji, što już najudźieszci nastupa. Druze starsi maja znaczy nasze nazonienia. Knieże Krauze? Zu dem Thema Lehrerpool möchte ich auch noch etwas sagen. Also ich bin der Meinung, dass wir uns da teilweise selbst die Schuhe zusammenbinden, obwohl wir rennen wollen und müssen. Die Konzentration auf eine einzigste Ausbildungsstätte da in Leipzig halte ich für wenig hilfreich und das, was eben erzählt wird, wie viele Abbrecher wir haben und wie wenig dabei am Ende an Lehrern herauskommt, das ist nicht befriedigend. Deswegen nochmal die Forderung, im eigenen System auch eine eigene Ausbildungsstätte zu haben im Siedlungsgebiet und da viel niederschwelliger die Möglichkeit zu erschaffen, insbesondere Grundschullehrer und andere Lehrer selbst auszubilden. Und der Schülertransport will ich auch noch kurz sagen, das ist ja, fragt man mich immer, warum habt ihr denn keinen eigenen Schülertransport? Klar sollte man das auch in die eigenen Hände nehmen. Šučic, štož tu serbštinu nastupa, myšak smo so do toho rozmluvili, vyšće menice tiž jara veliku vážnosť na to kvadva rec, so to nezvisuje jenož se s tym zamovitošť maja v osebe tiž starší, abo? Hej, wieso ma te starši tiež veľkú zamovitosť, ale keď sa predejsno prajva, čím staršie te dzieci budú, čím menej majú oni kontakt so svojimi staršími. To je bon jenož ešte večer snano pri večeri, jeli oni ešte s tobou reča, kde sú v puberče. To máme veľké zbožo, naše s nami veľa diskutuja, ešte, ale přivšim. Majú ešte nešto druhé tiež kusk zabiera, a tu te prašenje z tym, kajki stav maja naši modostni, když oni serbski gimnazij opušča, to je te jene, te druge prede so všetce veľa o elitach rečovo. Mi okujže druhý šular tež i nevyšší šule ľube, kišo serb a kišo vedomý serb, dokež tam dobia netko moju rolu, jemo jako mač nabok pojča prajč, jako navodnica popromene serbske institucije, serbsko dživo, da sem ja vesela, když přijedu k nám šulerje z vyšších šulov, a su k mani našim predstajenjam bez sluchatko, sčehovač moc. To je jara rene, so to jeszcze dała z wszelakich końców, hacze to z centruma, aber hacze to z nakromnych szulów, so takie nešto stała. Myśmy przed latami zapoczynali programatisce z tym wopkadżeć, so nasz ryczny stał so zmieni, a mienia, a sme za dzieci prajeli, ok, my budeme se bole napinać, a budeme na przykład za mniejsze dzieci inscenacje czynczki są pak ryzy serbskie, maczonoryczne serbskie,
a potom tu samsnu inscenaciju jeszcze raz serbsce Niemce činiť, so bychom ty za tych rali, když tu serbštinu vuknu, abychom ve tutem vokomiku mieli te dožiwienie, ja noch nicht rozumiał, a jeli ja nächsten Schuss rozumiał, si me to rune też wie raz Niemce słyszał, aber tak, aber słyším to netko jeszcze raz Niemce, to je přeco prašine, kaj to zestaj s tym tekstom, to je teren jedne. Te damne, ja da bi oprajč, ja mam tu te obmyslenia, kiż knes Warner do zjawności da schon woprawnjene, dokež šako tež mamy przy naszym dziwadle młodzieńskie dziwadło. A oni husto do takrat za sebe ty sami swoje teksty nadżywają a przełożują. Abo też nasze činoreine studio. A ja da bi wam prajč, hej, ja so necham wupirać, ale to je nam schon drude črije zuje. Když ja si pomyslu, što da bi bola nas hinak? Čeho odlas, momo, a musmo šli do Lipska, zorabistiku studovali šelce, a to by hinak. A když ja dženca takie przełożki od tych doruki dostanu, si ja muslim čepel huldrač. Mo ten nesmo meli žan zobleks, mo nesmo žan pravopiste emeli, mo nesmo žan usotru meli. A nikak małum praje. Tam nešto netrichy w naszym systemie. A to ja bondyle wam asi praju, ja mam tu zacząć, że my nie zdokoniamo po tutych wszelakich stopniach. Tomu odpowiadać, że bychom mu w obrodzie prajli, okej, my mamy eine przedewzacze, a teryka, te maczonoryczne dzieci na tym stały, a dalej wujiwać, a jara dere wujiwać, bądź my mamy też dobrych żurnalistów, dobrych kulturników, dobrych wiadomostników, którzy potem zase na Bożiszo, pola nas wydziwadle siedzą, a tomu rady szczyhuja, serbščine na wysokim nivoje. Što si pomyslíte, ja sam tu poslednú inscenáciu Shakespearea před 10 letami činila, že ne jac. Dokež si me tu začiš šmiela, to tých Serbov z toho jac nezajmuje. Abo nemôža oni tu tie klasické reči jace ščihovať. Dokež ona ich jac nedocpeje. Dokež je ona zno cuza. Also tam dała všelaké možnosti o tom rozmyslovať. Harune tak ja praju, ja sam to išto modostných zeznala, keď sú na serbskim gymnáziu serbštinu dola nauknęli po 12 latach, a ju dženca jeszcze nałożuja. Zdziela modostni z ryzy niemsko-starzysko domu, když ja praju, wow, to je super, to dała talenty. To sme też na budyjskie pistowani dożywiwa, to dała ryczne talenty. Ale ja mam ten začić, mo ne možemo, a ne smemo si v oči zamodliť s tym, że možemo kujžo, kiž tam do tutej šule, že kjenemu Serbi činč. To nie, a da me ne vidžu tun zmysł w tym. To je šo rene, że mamy tun serbski gimnazji, ale ja mam ten začić, tam všelaké čežišća, ja se ne odpoveduję tomu, što już busnano treba było. O tym pak je zawsze trzeba w jednej drugiej rundzie juno dyskutować, to nitko najprede, abo knes Krautz? Chcecie wy k tomu nešto prać, wyście prede nikogo dziś w gimnazji? Ich frage mich nur bei dieser ganzen Komplexität, wenn wir merken, wie herausfordernd das ist, wie komplex eigentlich, wie will man das einer anderen Kultur sozusagen erklären, die über unsere Kultur bestimmt? Das frage ich mich. Was ist denn so toll an der Fremdbestimmung? Das würde ich mal die Frage, die würde ich mal so rumstellen. Wir haben immer gefragt, warum wollt ihr denn selbstbestimmt sein? Ich frage mal, warum wollen wir denn fremdbestimmt sein? Was ist denn daran so viel besser? Ich verstehe es nicht. Das würde ich mal gern erklärt haben wollen. Ja, to je netko češko, knieniš uči na vyššie, však so prede k tomu ižo. Ja nešto paže, v kotrej mire v to meniče postaje oder fremdbestimmt. V kotrej mire, to je neke, budemo co najprve rozkladjene meč. Na, mit Fremdbestimmung meine ich, dass ein Landtag in Dresden über die sorbischen Angelegenheiten letztendlich bestimmt mit Gesetzen und ein Minister durch Verordnungen. Das ist die eine Möglichkeit und es gibt die andere Möglichkeit, dass wir eine eigene öffentlich-rechtliche Struktur haben, eine eigene Legislative, die Gesetze macht, in Anführungsstrichen, und ein eigenes Schulamt, was die Verordnungen umsetzt, eine eigene, in Anführungsstrichen, Regierung, wie wir das in Ostbelgien sehen. Ich kenne nur positive Beispiele, wenn jemand die Eigenverantwortung in der Hand hat. Ich kenne keine negativen Beispiele, deswegen verstehe ich und nicht und frage, was ist so schön daran und so gut, dass man sich dagegen entscheidet, es in die eigenen Hände zu nehmen. Denn die Möglichkeit besteht ja, ich erinnere mal, nicht allen ist das vielleicht bewusst, am 13. Juli 2011 wurde in Bonn ein Brief in den Briefkasten geworfen, nämlich von einer Arbeitsgruppe, die am Bundesinnenministerium getagt hat und sich überlegt hat, verschiedene Methoden, wie man die Funktionalität des sorbischen Institutionenclusters verbessern kann. Und darin wurde unter anderem vorgeschlagen, dass, ich lese mal vor, die Entscheidung aller Fragen des sorbischen Schulwesens in die Hand des sorbischen Volkes gegeben
werden können. Das hat man sich damals entschieden, vor 15 Jahren, diese Chance nicht zu ergreifen. Und ich frage mich, wo könnten wir heute sein, wenn damals die Verantwortlichen diese Chance ergriffen hätten? Und ich will aber nach vorn versöhnlich fragen, wo können wir in 15 Jahren sein, wenn wir jetzt diese Chance ergreifen? Denn diese Chance besteht nach wie vor. Todla, 2038, ganz kleinen Moment, haben wir ja die Strukturwandel. Das Ende 2038 wollen wir hier einen Strukturwandel geschafft haben. Es wäre doch toll, wenn wir das nicht nur in Beton und Stahl einen Strukturwandel, sondern auch in den Bildungsstrukturen, in den Köpfen sozusagen hätten. Was könnten wir erreichen in den nächsten 15 Jahren bis zum Ende dieses Strukturwandelprozesses, wenn wir das in eigene Hand nehmen? Ich bin überzeugt, wir könnten viel erreichen. Knieže kroca, Ačo toho leta zmejeme ešte dosť mladých ľudí, ktorí napríklad budú v účastvu studovať tiež v Lipsku na Institúte za zorabistiku bez prašenia. A ja sa nádejam, že so vaše ideje, ktoré vy všetci máte za príchodných mladých učiteľov z obchodia, že oni sem so naučia, že oni príchodnej generácii tú serbštinu posredkujú. A knes reda k zakończeniu ja napraszenie na was. Wy macie te przyjście, że oni nie ma tej garantii, że oni tu smieją działać po zakończeniu swojego studia, że oni dostaną jen zawiązk, że bychu oni w obchodzie też sem przyszli, a w serbskich szulach skutkowali. Je to jara motiwować za młodych ludzi, którzy chcą się zdzielać, to też świat odkryć. Na kóždy pad, a to je też prawie, zo si młodzi ludzie świat odkrywają, ale praszenie je wyso bytostne, gdyż młoda żona albo młody mąż so rozsudzi za studii wuczostwa, wo sobie też ze serbszczynu, je wyso też ważne na serbskiej szuli skutkować. A myśmy długo o tym dyskutowali, a wobladajmy się juno przykład falowacych lekarzów a lekarków. W tym związku jest to też dał tak recien stipendii, je nam możność studii podpierować, studii woložić, pucze woložić, siedny dzień woložić, ale z tym, zo jen praj za to pak se ty na bysty czas znajmniejsza na kraju wjazany, a to je w principie związowace, w jakiej formie so to wurotuje, to dobi so wiedzą jeszcze próbować, doki są to wiedzą też pola wuczerku a wuczerów, respektywnie studowacych, cyle inne faktory, jak możemy to zaprzymnąć, ale ja mam to schon za ważne, a gdyż ja mam tam jedną motywację, bo niech każdy sam rozsudzi, do której miery wun to przyuza. Wučerjo sú tiež za vás príkladní wučerjo, je na téma ve vašem koncepte, kde zmijeme my tu šancu, tutun koncept znano juno čitač, moc, kde chcete vy s tym do zjavnosti hić, je to odpolad. Ja, das ist natürlich ein ganz entscheidendes Thema. Wenn man die Lehrer nicht hat an den verschiedenen Schulen, dann wird es auch keine sorbische Ausbildung geben und Sprachvermittlung. Ich hatte es ja vorhin gesagt, dass wir selbst in einer Bildungsautonomie zum Beispiel über Zugangsvoraussetzungen auch für Lehrer bestimmen können und auch für die Besetzung von Leiterstellen. Das Problem gibt es ja aktuell beispielsweise. Und ich will noch mal erinnern, dass es verschiedene, zum Beispiel tschechische Lehrer auch gab, die bereit waren, gerade im Grundschulbereich und vielleicht im Randbereich, wo es jetzt noch nicht darum geht, den nächsten sorbischen Shakespeare auszubilden, eine große Hilfe gewesen wären, die aber daran gescheitert sind, weil die Voraussetzung eben war, dass nach einem Jahr oder so die ein Deutschlevel erreichen müssen für den deutschen Schuldienst, was sie nicht erreicht haben und dann frustriert wieder abgezogen sind, was völlig absurd ist, weil die Lehrer sollten ja Sorbisch den Kindern beibringen, in möglichst einer sorbischen Atmosphäre, die gerade möglichst wenig Deutschkenntnisse befördern würden, weil dann eben die Kinder mit dem Lehrer gar nicht Deutsch sprechen könnten. Also wenn man das sozusagen in der eigenen Hand nimmt, diese Voraussetzungen, die ganz anders sein, vielfach ganz anders sind als an einen deutschen Lehrer, dann spielt das in unserem Konzept eine große Rolle. Und das andere nannte ich ja schon, dass wir im Siedlungsgebiet auch Lehrerausbildungsstätten haben sollten. Und wir haben jetzt, glaube ich, in Löber soll es eine Ausbildungsstätte geben. Also das heißt, diese Regionalisierung wird ja schon verfolgt und das sollten wir uns für uns auch machen. A kdy zmijeme tu šancu do vašeho koncepta poladnúť? Das wird also in den nächsten Wochen auf alle Fälle passieren. Wir haben das im Bildungsausschuss, im Rechtsausschuss durchexerziert. Wir werden es in der nächsten SEM-Sitzung das nochmal beschließen, denke ich, und dann, denke ich, nochmal auch in einer extra Pressekonferenz vielleicht vorstellen. Ďakujem sa vám všetkým za vaše
jara kompetentne odmowy, a nitko ще wy naredzie wasze praszenia stajeć, albo wasze statementy. Proszę przedstawić się skrótka z waszym mianem, a prosić się direktnie też na naszych hostci tu na podium. Sztuchce, Knieszczonak, proszę. Ach, hej, proszę, używajcie te mikrofony, które tu w kodbie stoją, my z stolcami. Dziękuję za. A mi dzieje od tych rycznych rumów. Ja nie wiem, hać niczego koncepcie stoi, jak chcemy zromane zase nowe zakon albo srečne szule. Wotu rzecz. Wete poslednje 20 let so wiele szulów zaurali, te w Nebeczycach, Kruszczycach, srečna szula w Pančicach a tak dalej. Gdyż my chcemy te srečne, albo te ryczne rumy mieć, trzeba zase struktury, a to są zakładne a srečne szule. Ja to niče v nekakvom koncepcie zapřijate, abo tež žene žadanje od ministerstva, so tute šule te financuje. A te druge prašene, ja smo nekajnu somadnu rič z vyššim myslenosti, ze biovode, a ono me minil, ja bych te rade v biovode zase srbsku rič poskyčil, ale ja nemam te učere. Štua tajkim mist na nostnam, abo myšlenostam, abo tež šulskim strukturam pomha, so oni napuč přijdu, štua jak pomoci. Štumu ze z toho kruha odmówić, za jeszcze nicht tukiż w szulskim systemie skutkuje? Na tute prašene može SMK odmówić. Poprom hej, te tu nažal nie. Im Modell der... Ale w koncepcie, we waszych praszeniach je to tam nutzka, aber w waszym koncepcie kiedyś krauc proszę, jara kiedyś krauc proszę. Proszę wy. Ja, also im Konzept einer Bildungsautonomie würde diese Entscheidung der Mindestklassenstärken und auch der Zügigkeit von Schulen selbst bestimmt werden. Und wir haben es in Ostbelgien beispielsweise gesehen, da hat man das sehr, sehr stark herabgesetzt und hat sogar die Idee gehabt, Filialschulen zu eröffnen. Das heißt, ein Direktor ist für 3 Schulstandorte zuständig. Damit kann man sehr effizient mit wenig administrativem Aufwand in die Breite gehen. Und das hat uns wirklich sehr, sehr stark überzeugt. Und Entschuldigung, und vor allen Dingen kann man dann auch dieses Ziel mal vielleicht im sorbischen Schulsystem ganz als Pionier sozusagen für das deutsche Schulsystem als Vorbild mal umsetzen mit dem längeren gemeinsamen Lernen. Když mi rečíme o tom, so buchu serbské šule jeden vosebite status mili, vosebite status tež ladajo na to personalny klucz, ale vosebite radonický dželak. Potom bychme například mili menše radone a vizo je kujde šulské stejniště tež přeco od toho odvisne, kelko dorosta de facto tu je. No, to my ladame nitko, když my na vyššej šule abo gymnazii ladame na te liczby tych wukniacych w zakładnych szulach lada so na tych w dziecięcych przebywaniach, w pestowaniach, a do działać na te porodowe liczby roczo, a te liczby są wiesz smirodajne, przeco, gdyż w jednej strukturze ryczymy, ale ja się mogę przedstawić, gdyż bychmy docpilien, wiesz ten status, a gdyż liczby odpowiednie są, potem mogli też w wszelkich kończynach perspektywisce założenica 5 a 10 lat, ale perspektywisce też tu a tam zase w jednotliwych szulach ryczeć. Wy siedzicie jako SST w tym dziwym kruhu 2+ pola Sakskiego Ministerstwa za Kultus. Da si wy myślicie, aber będzie tutaj wiec jen dziel tutaj nowego riadowania w serbskich szulach, któraż miestem już 30 lat obstoi, a da si wy myślicie, będzie możliwość zase to juno zmieni? Dziwacie wy na tym? Ta wumena však by nedawno z Serbskiej Radu, a tam je serbskie szulskie towarstwo z tymi 8 żadaniami tak rec szwoke serbskie radzie, to jest to też dalej dyskutowało, no Diana Šulčina by tam też przytomna, a wiesa są tutaj żadania też wiste wopsa, które si my przyjemy, tak rec za tutun nowy zaradnicki przedpis. A wy si myślicie, że ten zaradnicki przedpis będzie potem juno zjawnie przystupny, albo obzamknięty? Na tym so dobi dziwacz, na tym so hižo w posadku dziwa, tak rec w obvuku serbsko-šulského tovarstva, też we wumenie z dziela z domovinou a tak dalej.
jak spieszne te procesy potem budú, no, skieč mi też na to, że z tymi przed wolbami do tej szklence ja nie môžu poladać. Tere, knes Lukáš Novosad sa praša, nikto nie je odmówił na prašenie, jak ważne są styki šulerju z drugimi słowiańskimi ludami. Po moich dożywieniach są jara ważne, tuż praszam so jeszcze junuś, tu by chcę na to odmówić. Ja by cyle leżerne rady raz na to odmówiła, dokiż mi to jasne, że knes Novosad sowieso za to zajmuje. Ja może jedna rzec, jako macz, że so czujesz pod tym komiku zbożą, na gdyż twoje dziecko siedzie z nikakiej jezby ze słowiańskiego kraja rocza, a praj, ja słowiancem, ja wszystkie rzeczy zrozumiał. A mnie jeszcze wulkotne dożywień, dokiż ja un Serb, a dokiż un nikaki muster pon przeco namaka. Hej, a wieso jen wieso, gdyż maja szule swoje styki k słowiańskim, w słowiańskim wukraju. Dalsze prašenia, proszę. Aj, wutrobny dziak za tu jara zajmową dyskusję. Ja mam jedne przypomnienie, a to pon też jest nano jeden argument za autonomię, ja nie wiem, ale znano za to, że so tam so nešto zasadne zmieni. Smo z koleginu Nicole Dowowo-Robinskiej jedno studiu na serbskim gimnazju činili, ona je knjigu o tym pisała, knjiga je loni wyszła, a tam je też ten problem, Madlenka je rekła, w serbskiej gimnazji nie może się tam Saba pec. No? Ale wiemy, że w brytonskiej na przykład, tam te dalej dacze rycze jedna generacja pobrachowaše. No? A ci na bretonskich szulach wiemy, że nasz witaj je po bretonskim modelu, ale to też dalej na szuli. A tam oni są jedną konsekwentną, ryczną politykę jako ramik utworili. Knjeni Šočina je rečal o tem, że może to jeden serbski profil činiti, to je nešto podobne. Ale jednu konsekwentnu rečnu politiku, że so tu sasreči, šice sasreča. A pon sme, z našimi vusledki, smo pon nawiednictwu gimnazja przedstawili, a bychom to a to doporučili. Šice, reča, sasetu. Šice, vučarjo, šice. Wieso, gdyż to nie jest tak daleko, okej, ale poprom jasna polityka. A pon są oni nam prajli, hej, bohužel, to nie możemy czynić, dokąd te wučarjo a tak dalej, a oni nie możemy ich nuzować, a mimo to trebamy tylko dzieci, a nie możemy tych dzieci pon tak nuzować, a Niemcy swojby szyndu, którzy znano nie są motywowani, dere słyszeć, że to pola was nikt na szuli tak funguje, zobaczycie też niemskich starszych, ale ja so praszam, gdyż jen to nie może czynić, jedną konsekwentną ryczną politykę. Jak chcemy pon serbską szulu mieć? To pon to nie jest żadna serska szula. A ja se praszam, hać to jest wasze żadanie, ja do prajć, ja je nikt nie znają, ja nikt drugie wiece czynią, hać to je pon można. Taką ryczną politykę czynić. Dziękuję dr Cordula Ratajczakova za wasze statement, a też za wasze prašenie. Knes Rada, to je prašenie na was. Also ja w tym padzie, jako miastoprzedseda Serbskiego Szulskiego Towarstwa, bo co na to pokazać, że so te prašenia direktnie jeszcze raz dyskutuje, znano też dżęca w mniejszym krugu, ja wszak sam widział, że są też wučerki a wučere Serbskiego gimnazja przytomne, to je jedna dobra możność. Na tamnym boku, jako wučer na Serbskiej Wyższej Szuli Rajbice, może ja prać, nasza pryna sada w domowym poredzie, reka wopkadna rzecz je serbszczyna, no a ja poprom, nie trzeba nitko rec. Knjeni Šočina, proszę. Ja tu studiu znaju, ja sam ten na tym przedstawieniu w Smolarec knjižarni też była, to ja mi jara stroživo zdziela, ale zdziela sam się, ja muszę, okej, hej, takie ta woproditość z naszymi młodostnymi, no. Szojne hać neke serbsko-ryczne maczone rycznie, albo niemsko-ryczne maczone rycznie.
Za mnie je ľahko prajť, že si ja to do mojego šulského programa napísam, ale ladajo hižo do Radvory, tam je to jedno nesmierne vyžadanie, tam serbštinu etablirować. Aber když ja ladam do Slepo, što se tam w małych krokach nadziewa, to są wulkotne stopy, a to są wulkotne kroki, když tam ci šulscy nałožia činia. A te maja tam woprawdzie twardy klip z tym. A bretonština, haj, vošte to narečava, so tam jedna konsekventna rečna politika činova. Naši šulerjo, gimnazija a naše šule su dženca rune so včera večer napuč podali do bretoniske, ale tež či vučere nam praja, te dječi v šuli. Oni bretonščinu nałožuja, ale lidma mje sobu, a lidma v svobodnym czasu, to one francusce reča. A to je tun dojent jene menšinuje reče. In dobi tun reč vezo atraktivnu činč, in dobi tun reč vezo tak nastorčič, ali by prene tak konsekventne nastorčič, zo maja młodostni, so oni wuwiwaja tute wiadome, so smieđa oni hordzi być na swoją reč. Ale to je ciężko, a to nie może szula jenoś zdokonieć, to dobi, kaj si ja prede prajva, to dobi też nasz wobswiet zdokonieć, to dobi nasza tożność zdokonieć. Tam dobi so ta tolerancja pokazać, so so všudzie tuta dwuryczność jewi, so všudzie tuta serbština jewi. To nie dosaha, když my to šuli činimo, tam możemy stano ten ryczny staw polepšić. Ale nic, když još odruje Nimske. A te starši doma, kaj se ja praviva, my mamy wiele starších, ki šich dječi vopravdje pola nas na našu šulu posje, kotrom že vedome, serbština je tu. My smo leta doma imeli starši, ki što nisu cili akceptovač, aber nisu tež cili meč, a su stajne zase tute diskusije, ki šma tež gimnaziji, to ja vem. Čo odlado bi to serbske byč, a čo odlado bi jo to šo serbske činč, pše serbske, pše nimske, haj, tute diskusije imamo všedne džen. A přiwšem, kaž prajne, ta widziom na serbština, mi pobrachuje. Pon bu naše dzieło so woložiło, a potom bychu też starsi, jen lepší přístup mieli, nimskorečne starsi. Smiem ja znano jeszcze dole jemu na to nawiązać. Dokiż my mamy też tu dywk sztyri, w naszych żadanach, których so też tu a tam kontrowersne dyskutował, przystupne kryteria za serbskie gimnazje, budyszin mieli se dalej mówić. Same by juno też rozsudne te praszene było, hać by so jen też juno w starszych domach też juno napraszował, no, jen gimnazje, albo każdy kuba niszczo, wszak docpieje tych wukniacych hustody z okolinem. Nic przeco, ale hustody, jen wielki dziel też jeździ, ale jen dziel je też z okoliny, a my wiemy, jak to w miastach je, tu ta heterogenita, kotraż tam knieży a tak dalej, a wiedzą są to też te wyżadania, z którymś dobi te kuba niszczo, któryś je w wiele większe, no, któryś celi inak te riadone utwory, hacz też nasza rajbiczanska kupa, ja juno praju, gdzieś je od 20 šuloku a šulorów znano są 4 albo 5, ryczna skupina 2, respektywnie ryczna skupina 3, toż też by Madlenka Szucic, dżęca też prawa, no, tutaj maczona ryczna przewaha, mniejszinowe rycze, a tam dobi się też cel jasne dyferencować, no. Znano, však są też starsze gespräche, no, to je neke cele pragmatisce widzone do najbliższej gimnazji za tebe, no, za jedno szuleria, któryż nie, albo przyjdzie z 0, albo mniej, albo bole 0 rycznymi znajomościami serbščine. A to je też ta realita, która tam jedną rolę graje. No, a to dla znano runde tuta dyskusja, dżęca wieczorze w indywidualnym kole. Kak płodna daje tute wyuczenie w obchodzie w tutych rycznych skupinach, w tutych mieszanych skupinach, w tej dyskusji starszymi, a w tej motywacji, co w obchodzie z tej serbszczynu zabierać na szuli, a serbscy wuknąć, je to w obchodzie płodne w tutym mieszanym kontekście wyuczować, a što byście się znano wy, jako wuczerio przeli, zo byście wymoli to niveau tutej serbszczyny na waszych szulach znano polepszyć, zwyšić? Kajże Jan Reda z prajo, my rečemy ju w dwóch serbskich szulach, kiż maja woprawdzie jen luksus. No, my mamy jeszcze wszyscy tutun większą maczonoryczność. A my mamy potem te przykłady, gdyż przyjdą też w 8-9 letniku ze zdrój zjazkowych krajów k nam szulerio, ki są so woprawdzie tak wukmanili, że są oni w 10 mogli serbscy ryczeć. A k tomu pa je woprawdzie trzeba tutun koncept, to je plus, kiż w swojej myśli ma też tutu imersję. No, a když on może tu zwoprawdzić, so in tak rec, to zanurenie do tej serbskiej ryczy zmożni, potom to funguje.
A když máme my potom našich mačernrečnych, te mają serbščinu w rečnej skupiny 1, a te nemačernrečne potom w tych tamnych rečnych skupinach, potom są indywidualne też na tute naroki nawiaza. Tamto serbščina potom też mačernrečne mają wiele wyższy niveau, hać nemačernrečne, to je jasne. Ale miastem je so nam poradziło, że też ci nemačernrečni nitko jedne serbskie przedprówanie pisaja. A ja bo rady też jeszcze na to odmówił, bo sobie to te nie też daty, że szulok albo szuler z rycznej skupiny 2 zostanie wieczny na wieczny w rycznej skupiny 2. No, myśmy też już dożywili, samo z rycznej skupiny 3 są szuloki a szulero przyszli z ryzy niemskich starszyckich domów, a w 10. letniku na wyższej szuli sme się wypytać a wyzwolić, czy one na maczonym rycznym niwoje próbowanie w Niemčinie albo w serbščine absolwuje. A też takich sme my hiže w serbščine mieli. A to je też dopokaz za to, że runde tutun koncept V+, też może się porane praktikować tele wody niese. Ja si myslu, ja wiele odpisuję od uczerju, a wiele też od starszych. Przyszłym dopomnił so ja na jedną dyskusję, jakobych ja jeszcze mać dwie dziewku w Budyšinie na gimnaziju. Myśmy wtedy o tym odważowali, hać so przyrodowiedne przedmioty zasadnie serbscy wyuczuje, a niemskie zaprzyjecza so na taflu napisaja, so bychu ci szuleria, kociś nie są maczernoroczno, pokada wszystko rozumili, a dalekaż ja mam to nitko takle na obzorze, to zdziela dżęca jeszcze tu te dyskusje są. Jak wy to widzicie, a jak by to po waszym myśleniu bieżało wuczba w szuli, w przyrodowiednych przedmiotach? To jest niż to z praksy. Hej, Stijunu, du bist Stijunu was pytać, aber ich Ja może tej odmówić, na przykład my však sme w tej sytuacji, a to nie jest żadne potenstwo, so prydko za de fachowce pobachują. A tu się no woblada na tych stronach Lehrer werden in Sachsen, które przedmioty są tam jara żadane, są to rune tute przedmioty, któreż hustody szpielują tute przyrodowiedy. To reka w tym barze może kujś szulski nawoda, albo kujża szulska nawodnica wesoła być, gdyż ma u nas cyła, jeno fachowa wuczera albo fachową wuczerku, któreż może to wuczować, a gdyż je to jen Serb, je to poprom gaj šest pravih kujko v loče. To je definitivny fakt. A gdyż je to wučer albo wučerka, któreż iżo cyłu chwilu wuczuje, wieso też ustody mamy takie przykłady, te pan też serbscy z tymi szulerami rycza, no, też wuczna rycz je serbska, ale wieso potom ta fachowa wuczba je w niemskiej ryczy. To je definitywnie tak. Gdyż je to jen serbski wučer, je to wieso ništa inače. A to pak je też zjaw czasa, no, a gdyż junu ladamy pošitkone, kelko fyzyki, chemie a biologie so może podawać, albo je docela wupadnęła, są to też so cele drugie prašenia, kiż tam pak też na zakładzie te personalne sytuacje proście nabli do přindu. Kneni Šučic? Hej, to bych ja pod te prašenje imel jotot na przykład nešto, što je biti potom tutun serbski referat, tež mu žela zmištrovač, tež mi pravimo, okay, my bychme mieli tu luksus, so mamy mensze szule, mam absolutną dolność jednoczarowy jedź, dokiż znano te litniki sutajke, dokiż to tak je. A potem może tu ten referat wieso kostkować, a to jo wieso przez woły tych wuczerów, żeby potem znano też od A do B jedź, a nic przy jednej szuli wuczować, dokiż to żeby też na spoczatku naspomniane, so może so taka fachowa wuczba potem też wieso wumieniać mes szulemi. To však je nitko hižo realita, drenic mes gymnazjum a wyższymi szulami na przykład, de facto alle wyższe szule między sobą so prawie wumieniują. A każde leto tomu tak je, młode żony ustody wupadną, albo też drugie personalne sytuacje są wszelako riaduniki so wutworia, prostsze liczby, kiż tomu wiedu, zo je potrzeba na jednej szuli hineša hać na tam nie, a potom so to cyle faktycznie praktykuje. Ale na gimnazju to jest richtig, dokiż sekundarny skoczing 2, a potem tak je. Hej? A to tak z tym zwisuje, kotru kwalifikację wučovace ma, no?
To pak je především ten vůčarský půl, který jste mi naspomněl, a teď vy jste měli to přede ve svém kontextu, ve tom vůčarském půlu to tola říká, serbscy vůčarjo jenož ještě za šule, ve kterých se serbština podává, respektive za serbské šule, jsem já to tak právě rozumiela? Hej. A s tím by po vašem žádaniu, abo po vašem měnění ten problém rozrysany byl? My bychom mohli tych serbskich wučerów, no, kociž też nimale šice su na serbskim gimnazju maturowali, ja prawie wiadomo nimale to nie su šice, kociž miestem na serbskich szulach wučuja, ale ich bychom mohli w obchodzie koncentrować na nasze serbskie kubwaniszcza. Derje, dalsze praszenia proszę ze publikuma, kniaz Domaszka. Najprede Wutrum Jacques Satutu, Jara Dobo Debatu. Ich bin auch Vertreter der deutschsprachigen Sorben. Ich komme aus Hoyerswerda. Da weht in den Dörfern ein sorbischer Geist, eine sorbische Atmosphäre. Aber da ist schon seit 2 oder sogar 3 Generationen die Sprache weg. Und jetzt lebe ich in Dresden und da haben wir auch eine sorbische Atmosphäre geschaffen. Aber Sie können sich nicht vorstellen, wie schwer es ist, wenn Sie über Gegenden wie Göda oder weiß was als Randgebiet sprechen, wie es dann in Dresden aussieht. Oder Sie können sich es vielleicht vorstellen. Aber ich denke, dass wir wahrscheinlich teilweise aneinander vorbeireden, an das Gleiche meinen. Wenn Bildungsautonomie gefragt ist, kommt vielleicht das Wort Schulautonomie. Das sind vielleicht nicht die gleichen Dinge. Und wir müssen wahrscheinlich überlegen, in welchen Stoßrichtungen welche Kräfte arbeiten können. Der sorbische Schulverein hat ein tolles Konzept vorgelegt, was kurzfristig Linderung erbringen kann, denke ich. Aber wir sind hier 34 Jahre nach der Wende, 20 Jahre nach der Dowignitzer Initiative. Und als Idealist finde ich es unerträglich, dass wir in Gegenden, die zum Siedlungsgebiet gehören, obwohl es auf dem Papier steht, keinerlei Möglichkeiten haben, die Rechte in der sorbischsprachigen Bildung umzusetzen. Und ich denke, da ist es wichtig, dass es solche Initiativen wie vom SST gibt. Aber wir müssen natürlich auch in die Gesellschaft reinarbeiten. Wir müssen in den Parteien arbeiten. Das machen wir ja auch. Damit diese Themen dort präsent werden, denn die 99% der Parteimitglieder in Sachsen wissen nicht, worum es hier geht. Die haben noch nie davon gehört, denn es ist überhaupt nicht bewusst, dass solche Probleme existieren. Das ist der zweite Teil. Und ich denke, dass wir aber auch als dritte Seite unsere eigene Utopie nicht aus der Hand geben dürfen. Wir müssen selbst uns aus unserem Schopf da rausziehen und langfristig an einer Utopie arbeiten. Das heißt, wir brauchen eine Debatte, wir brauchen Diskurs und wir brauchen auch VertreterInnen aus unserem Volk, die führen dürfen, weil sie dafür legitimiert sind. Und wir brauchen Interessenvertretungen, die das auch auf deutscher, staatlicher Seite schmerzhaft einfordern. Und ich denke, wenn wir uns das so ein bisschen aufteilen, dann können wir uns gegenseitig stützen. Das ist so ein bisschen meine Botschaft. Ich habe eigentlich keine Frage. Und danke für die Taschentücher. Hej, Klini Schutina? Also diese Debatten, das ist unser täglich Brot. Hej, to je našidne klip. So my tute debaty wiedziemy, a so my wo tute prawa wojujemy. Szojne hačo to ve LASUB, szojne hačo to ve SMK, aber jeszcze dalej na dalszych runinach. A když vy o tom řečíte, so dobíme se sami vůčanč ze studie mizere. Na vězo my tyž to činíme. Ja so neke zvažu za 6 sarskih šulskih navodov reče, da so oni zmužiči, dokaž oni každé leto, každý týden o to vojuja, so maja oni v jich možnościach, so môža oni nikak to přesadiť, štož oni v jich vizijach maja. My mamy jeszcze tute wizje, a my mamy też tute sony, a my mamy też jeszcze tute moce, co my so za to zasadzimy. A tohle, dobia zase znowu brać, ja sam w oprodzie dziakuna za tuto inicjativu, dokež to беше w oprodzie nešto, što je šulske tovarstvo nekaj činilo. Oni su nas przeprosili, oni su z nami o tých dybkach rečeli, što my o tym dzierżymy, što my k tomu prajmy. A to je jeszcze taka vec, když se w oprodzie z tymi rozmawia, ki su tam zapřijate, kiž dobia to všedne přesadžiť. A my sme smeli naše mysle k tomu prajť, my sme našu kritiku k tomu prajili, my sme tiež naše ideje k tomu rekli. A když by se to netko, ja sa nadžiam, tak spiešne kaž možno přesadžiło tiež, potom sme v oprode na jednom dobrom puču si tiež v oprode svojsku
kubansku politiku, a nic jeno šulsku autonomiju, ale też kubansku politiku za naše šule. Tak rec, stvorić. Dokiż tam nie słuša jenež k tomu, so môžeme sami postajować personal, aber tak jenež to tam słuša proste, ty tu wobsak tomu. A tu te swobody smiemy sobie też zdziela netko zazać, a ja, gdyż ja widzę tą perspektywu tutaj kubanskiego kraja Sakska, potem ja widzę w oprawdzie wiele swobodów, które się nam tu odkryja. Drugie prašeno je ta infrastruktura, ki se mi tak ne lubi přivšim, ale też to je en wielki dipk, ki se tam sobu na agendu napisało. Knieże Suchaj, proszę. Hej, dovolte, že ja naviazam na to, što je Kordola Ratajčakova pravila, menim se konsekvenca, što je knez Domaška pravil, zase my nesmeme sami barbić, a što je Diana pravila, my sme so v Serbskej rade rozmojeli o tých problémach ze serbským šulským tovarstvom. Tuta rozmova před krótkim byše za mne jedne ostrozmjace doživjenje. Jedne ostrozmjace doživjenje, doki sam ja tam zviščić drbio, zase my Serbia, trudy naše problemy złote barbimy. W takich rozmowach na przykład tule. W takich wieckach, każ rozprawa położeniu serbskiego ludu w Sakskiej, gdzie wszyscy nasze serbskie instytucje a towarstwa przynoszą, jak tutaj rozprawy. Tam so jen obraz rysuje, kotryż je knez Domaška cyle prawie, tak prawie te zaposłance, gdyż one tu rozprawę czytają, albo gdyż one takie rozmowy, każ tuta słysza, potem si one myślą, no i po Serbii jest o porządku. My mamy dość uczniów, no nie dość uczniów, opak, my mamy szule, gdzie so ten 2+ koncept używa, my mamy piestowane, gdzie so ten witaj koncept nałożuje, tam du dzieci ze tych piestowanio do tych szulów, a ze tych szulów du one do gimnazja, a potem du one na studii do Lipska, a bohužel potem przemało uczniów z toho nastane, takie niż to je možno, dokud chceš v ženském času převile medicínu studovat. Takie zrozumienie po jednoho zaposłanca w sakskim Sejmie bez wiele nastane. One tu je. Te rozmowy, które sam ja najmniejsza wied, ze zaposłancami k temu w obrazie przyndu. A czodla to tak je, dokud sam ja drbiał na te rozmowy ze serbskim szulskim towarstwem jene zwieszczyć. Tam jest so, prawo my mamy ten 2+ koncept, ale on se do cva nie nałożuje. On se nie może nałożować. On nie ma żadny jurystyczny zakład. Nigdzie nie stoi dokładnie, co tu ten 2+ koncept je, a nigdzie nie jest żaden zamówity, który tu ten 2+ koncept w zjawności potem też przesadzi. Tu smo potem też nie dom przyjrzeli te żadanie, so by tam struktury być też w LASUP, a w ministerstwie, które się o to stara, ale my trebamy też jurystyczne zakłady za to, że ten 2+ koncept docwa je jako koncept, jako wiadomości koncept przypoznaty, znaty pola Niemców, co to poprawnie je. My mamy jedną broszurku, ta jest 2018 wydawa, a 2018 jest w tej broszurce nešto napisało, że się mi knini Budanjowa prawa, że to docwa nie kompletnie to, że się so niede junior jako 2+ koncept napisał od Serbów. Also tam są tak wiele dyskrepanców w tym, że mamy teoretyczne, a tym, że są w praksi potem jewi. To jest ten problem. My się barbimy nešto, że w praksi potem nie mamy. A to możemy odpowiedzieć. Tośmy też w Serbskiej Radzie się brali. Ta przychodna rozprawa o położeniu serbskiego luda derbi cyle konsekwentnie zwieszczyć, co tu je, a które tendencje ze toho nastanu. Co jest w poslednim czasu ze tych 6 rozprawów,
Hadź do sedmie, który będzie so po niu hinak pisać zrobić, što je so ze tego uwiło. A potem będziemy też zwieścić zrobić. My mamy 2+ koncept, któryśmy w szulach przesadzić nie możemy. A z tego nastanie to, że jak Nina Dajczakowa prawa, ta konsekwencja naszego jednania je proście przesłaba. My nie jesteśmy Serbia kmani, nasz koncept, albo nasze idee, któreśmy mamy, przesadzić. A to dla mnie też do mienia w tych przychodnich 20 latach, gdyż my tutaj poczynania nie będziemy odpowiedzieć moc. My nie trzebamy w autonomii ryczeć. My tu autonomię doceła nie będziemy przesadzić. Myśmy słabi, co nie zwierzujemy drugie słowo brać. Myśmy słabi, taki koncept doceła potem jedną autonomię, potem wprawdzie żywi być. Co my potem chcemy? To je pan lepiej, gdy my damy najpierw junu w tej kolebce, w tej niemskiej kolebce nieść. To je za nas lepiej. Ja se nenadžijam, zo sme mi ešte na tom stave, kaž před veliče, jako je sovjetničanská iniciatíva zrodživa a jako je ona skutkovala, s tym sme na započatku byli. Autonomia je było jasne hesło. Chcecie by jeszcze nešto so? Ja, also jetzt das ist so ein Henne-Ei-Problem. Man könnte jetzt sagen, in 30 Jahren macht keine Autonomie mehr Sinn, weil wenn wir bis dahin das und jenes nicht geschafft haben, wir drehen es ja um und sagen, wir sollten jetzt mit der Autonomie starten, um all diese Dinge zu schaffen. Und wie gesagt, es hilft immer, die Praxis auch bei anderen mal abzuschauen. Wir haben uns in Ostbelgien das angesehen, die sind so wie wir, die kochen mit dem gleichen Wasser wie wir, die sind klein, aber die haben sich auf den Weg gemacht, die haben uns gesagt, macht das auch, nehmt euch den Mut zusammen. Und mein Chef hat mal gesagt, wer sowas vorhat, der braucht Leute, aber keine Frösche. Und ich sehe hier ganz viele Leute und ich bin überzeugt, dass wir das genauso packen können, weil wir keine Frösche sind. Ďakujem sa vám. Ešte nicht tu? Jedne krutky? Nie. Kněz Buda, prošu. Kněz Buda senior, prošu. Ja mam jedne prašenje, my smo przed niektórymi miesacami się przeprosili na parlamentarską przyradu knieza kubanskiego ministra Pivarca. Smo rečili o tym, że mamy przymało wučerju, a wunio takie kusnate przejście, że my samo mamy szule, gdzie są przydatne przeje, tam serbszczyn wučować. Prajo na hajmu smo neke mamy przymało wučerju, a neke jeszcze co dalsze szule mieć. Za 5 lat, tak mają one niekajke statystyki za Saksku, budzia taka tak meine szulerju. Tym problem doch tak noch nicht geborene Mütter, also das war belitniki, dazu so eine Kroschitzer Schule zaczynili, te neke šinu do tej staro, byliś buchone mačere boli, a z toho ve Sakskiej drepo nekajke statistice winže, zo šularske liczbu signifikantne spanu. Moje prašene jo, jen Sakski Pšeresk może być so tun trichi, ale daje ja nekajke statistiki, hat to też za serbskie szule, za tutun rum, kiż tak rec doch szulero, gdyż oni bydla, kiż na te serbskie szule du, hat to też przytrichi, so zmiemo stanął taką dziru we szularskich liczbach, daje tam nekajke przepytowane ze stronšusko, ja neke naty byla tam, ja ze stronšusko towarstwa. Also ja te liczbu neke dokładne šitke wewu nimam, ale taki trend my też widzimy, also so budże tomu tak, so budże minne šulerko a šulerjo, a z toho zladovania, že to by tiež jedna diskusijná téma, ktorú máme, a z toho zladovania sem je to vizo tiež čím vážnejšie, že my rečíme o tutým osobitým statusu. Tukaj každá wopkovaná riadonia, každý wopkovaný litník vizo tiež te wučerské miestna zaruča, ale každá menšia riadonia, když máme potom zase viacej wučerov tiež k dispozícii, tak rec, też zmożnia zaso jedne lepsze wyuczowanie, respektive lepsze dyferencowanie, a też jedne lepsze przesadzenie, ladają też na team teaching a tak dalej. Sakskie ministerstwo za kultus však je vozivo zo perspektivisce zmija oni hižo za sočeže, šularjo za zakładne, učarjo za zakładne šule zasadzić, so maja one tam hižo rozmyslowania o tym, što bude so z nimi stać, a že budu one perspektivisce vyučovať, abo kotre dživa budu one zvukonieć. Ja se nadijam, že to v serbských šulách tak nebude. Knieže Budarjo junior. Filip Buda, proszę. Hej, dziękuję za możliwość tu na debacie nešto przynoszować, a ja chcę też równie dokąd som šuler na serbskim gimnaziu jeszcze w 12.
zu runje też naszą perspektywu tu do tej dyskusji zapřijeć. Ja sam netko počahuju na nešto, što je so před jednym ok chwilu diskutowało, a sam si tu niekotre mysle napisał. Kotre konsekwencje dawaja, gdyż nima szula gimnazja odpala serbszczynu do swojego siedmego dnia, na przykład na wobkadzie ze swoimi soboszulerami na gimnazju integrować. Personalny staw a wuotowanie serbskich szulów są hustody jara atraktivne. Husto dutež přečeljo ze zakładnej szule na serbskie szule, a z tym wabia wyso też swoich niemskich přečelów, albo kaž je to knes reda predeprajo z jednym pomenne špatnym rycznym stawom, któryż może też bezeszowo nastać na naszych zakładnych szulach. Tute wabia so wyso też przez to na przykład gimnazji. A dżęca może kujże szulo, kiż je dotal na serbską zakładną szulu chodził, a sebi snano też nic, zakłady serbszczyny nauknął, aby turu dospołnie w niemskiej ryczy odpołożyć. A to je nešto, co chcemy oprodzie uzbynić, jen szula może si nitko wupotać, hać se on w niemczynie so próbować dać, nikt tu nie dobi so na serbskim gimnazju w serbszczynie próbować dać. Te jenczke, co zabieży tak do abitury, są 4 małkie semestry, któreż na końcu jen jara małki a snadne dziel uczynia. Na przykład runę tego, kaž informatika, kaž może też sport, also kaž kuže drugi przedmiot. A ja si myślę, to je w osobie na jednym serbskim gimnazju popromien stav, któreż ja si nebuch taki pšał. A tuż ja też tute aktualne wujicze ja to dzierżu za jedne worożowanie naszego rycznego ruma na gimnazju, a ja też samo praju, zo rozy w przychodzie przewaha niemskie rycze w mesobnym wobkadzie, ale też we wuczbie runie pola nas na serbskim gimnazju je tute wujicze wobkedź bujamne. Ja tu też na to naspomnieć, że się na przykład Diana Šoučina prede jeszcze prawa, zo drude faluje te wiadomie, zo je to woprodzie na serbska szula, na której so dzieci poswieja, to když abo prajo w jednym czwartym litniku, w jednym pojena szulara, który się 10 lat stary, tu jeszcze nie może te wiadomie tak rec spoznać. Ja si myślę, to leży w samowitości starsi, gdyż oni tak rec ich dziecko poswieja na gimnazjum, a tuż by to tak rec na przykład jeden krok, pokaż może tam nekak si obladować, na przykład, so, gdyby sobie podpismo sadzić, so je winowatostne, moje w 8 litniku jeszcze jedno przepetowanie, serbskie rycze przewieźć, a jeli so tute nie docpieje, potom dobi szuler na jedną niemską szulu chodzić na przykład. Tokeż tutun ryczny rum, któryż mu na gimnazju mamy, to w oprodzie wuczenia jeden jara wielki dziel naszego rycznego ruma. A to je też w oprodzie ważne za osoby tych szulerów, któryż eben nie mają tutun ryzy serbski ryczny rum doma, któryż mają samo niemskich, kompletnie niemskich starsi, a któryż pak chcedza nitko serbszczyny nauknąć. A ja si myślę, tutun ryczny rum so nesme na żaden pad dalej worożować. Dziękuję. Z tym ja możу nawiązać na jedno anonimne proszenie, które się k nam dokadzało. Jeli so jeszcze nikt tu chce, proszę, myśmy poprom na końcu naszego czasu tu doszli. Nie dom, jeszcze czynimy, hej. Ja mam jedno proszenie z tego, jak chodzi so serbski zakładny niveau przyrównać, bez toho, żeby je na Elite myślił. Wie kann man das sorbische Grundniveau angleichen, ohne nur an Eliten zu denken? Jedno anonimne proszenie, što by chcel znano na to odmówić, by widzicie sami to proszenie? A, proszę. Filipo, tebi ja nekaj najprej raz dziękuję za twoje jara zmužite stežčo. Ja necham knezi suchej tak dokrebeta panč, ale tute, so my si ničo ne zvjerime, abo so my nesme žmuziči došć, to ja tiež necham tak stejo ostać. Dokiž na koncu jo, na každem z nas zaleži, hać bude serbska reč dale tu, abo nic. A tam dobimo ten rič kolorach mieć, a za to so zasadzić, a za to dobi so kujże zasadzić. Tež wy jako šulerio dobicie k temu stać, so še v Serbia, so wy to zakitujecie, a so wy to tež waszym sobušulerem pak tež přistupnicie. So wy him pokazacie, čeho dla buchu oni dobili tutu serbščinu sobu přiuzać. Tež to je wasza zamovitost sobu runie tak, kajž od tych wučerów. A nasza zamovitost, čo je jako šusce navodža, abo jako wučeria jo,
so za to zahorić, za to palić, za to woprawdźe wszystko dać. A když sme my přesvedčiły, potom som ja tiež o tom přesvedčiła, so zmiemy tiež motivovaných młodých ľudí, ki chcedža po nemu vučera byť. Když máš ty, čo dla som ja vučerka hodala, sú sa me niekoci prašali. Ja som miała dobrých príkladov. Ja som miała dobrých vučerkov a vučerov, ki sú mi príklad byli, a dla toho som ja chcela to činč, tož oni čina. A když sme my s przykładom, čo dla my serbscy rečimo jako lekarka, čo dla ja serbscy reču jako předavarka, čo dla reču ja serbscy jako koromna sotra. To je tučasne woprawdźe jen dživ. Když ja z mojej małki džoku nigdzie budešine nakupować džu, so, a ja z jednej předavarku serbscy reču, so na džive, kad se ty videla, so ta serbscy może. To je tučasne jeden dživ, ale my dobimy si to zvirić. My dobimy si zvirić, serbscy w zjawności rečeć, a tutu serbščinu dale dać. Tun zamovitost nam nemže nichtu otuzać. A to so ti ne tramo tujkać w nekajkich, a tam nas te ninja žana kubanska autonomija umožić, gdyż my nitko sami zamovitost ne převzamo, a to my ne tramo žanu autonomiju za to. Chcete vy ešte? Na neke pa bo ja rade tež no odmoviva na to. Dokež ja som tež jara přes 11 som suchom, ja som tež jara přes 11 z knjeni Ratajčakoj. A wieso masz ty prawe, a wieso smo my sami zamowici, a wieso smo my so za to rozsudźili, kaž my to činimy. Ale to z tej dwie stronie. My trebamy jednu jasną administratywną stronu, kiż nam da te możności, a te prawa, a to šojne katolika. Ja te słonike ne praju. Dokež ja to nekad ne praju, dokež ja tež kusinak o tym myślę, ja to tež kusioszo znano widzę, aber inače svoje za to uživam. Ale administracja te jene, a ten serbski referat super. To ty trebaš tu politiku, tu lobby, ty to šo trebaš, tu reputaciju. A ja ty trebaš pa tych ludzi, kiż to przesadza. Ale ty byś oboje mieć. To je jasne. A tole ja tež tak recbone za tym steva praja, hej, jace konsekvence. Ty smo před 11 letami tu vočmu dostali na te prašenje. Čehodla ne možemo my to za serbske šule tak činiti, že svoje dječe na jednu serbsku šulu da, da bi so jako staršiški džil, jeli ne može serbščinu, ne oknježi serbščinu, da bi ju nauknić, so možemo svoje dječe na tutem puču převodžić. Druge menšine to činja. My smo tedy dostali tu model předstajne. Da sam ja prašava so im te prašne čola, mo to ne možemo činiti na przykład w Budyšinie, na zakładnej šuli. A potem činite ta vodmo, nie, to tamo ne možemo našim staršim načiniti. A po my zame kunst, dokiż to ja ne rozumiem tu tym wotmu, dokiż ja si praju, když ty chceš, so tvoje dziecko začuva, so tu reč, kotož oni ve tutej šuli reča, kotož so doma ne reči. So one te za cool, zajmavu, tak hodnu začuva, so ce one ju tež nauknč, a dnes treba one trude tež niko, kiž jo při tem převodžuje. Dokiž, hevak je to šun jen mauki boži dživ. Ja znaju tu te boži džive, kaj se predesno prajva, to dava tu te džive, ale konsekventne by to było, a wiele konsekventniejszo. A to je rune ta vecka z tym statusom. Dokiż naše serbske šule sú sakske šule. Te nimaja žan osobity status, te nimaja žanu pravnički. A čo dla nic? Dokiż to nikište tak jo. A dla toho, co mo neke rune o to pracujeme, so oni zmeja tu naši status. A potom môže sa tajke žadanie ty stajić. Tučasne pravnice tajke žadanie nie je podkładžene. To je proste ten fakt. To je také nitko te prašenje, za kodom sme sa cili tižo prašame mestem hajt, on osobito status, to je tiž tako, tak rec, verči do toho prašenja ze sti elitu, že so da, a na kontra vašne so vone vuja. Sam cili do nije žadalo. Jo tak. To je zjazane ze sti rečni kvalitu, ze stim rečnim nivom, to so šitko namaka. Hač po tutem, aber po tamnem puču kneskrauc? Ja, also ich möchte das mal dann noch darauf eingehen. Ich glaube, da sind wir uns einig, dass wir einen besonderen Status benötigen für die sorbischen Schulen, weil eben man kann unsere Anforderungen nicht über den gleichen Kamm scheren, wie es restliche sächsische Schulen benötigen. Und die Ausgestaltung dieses besonderen Status, da sind wir noch ein bisschen unterschiedlicher Meinung vielleicht. Aber wie gesagt, wir unterstützen ja auch diesen ersten Schritt in den Forderungen vom sorbischen Schulverein. Diese Frage, die hier von Anonym gestellt wird, ich glaube, die bringt uns nochmal zurück zu den bisschen aus der Hubschrauberperspektive, wo wir denn eigentlich hinkommen wollen. Das sorbische Grundniveau, ohne jetzt nur an die Eliten zu denken. Wir hören auch, also ich höre manchmal diese Aussage, wir brauchen mehr Qualität statt Quantität. Da will ich wirklich dafür werben, dass man das eine nicht gegen das andere ausspielt. Ich glaube, wir wollen weiter zukünftig sorbische Shakespeares haben, aber auf der anderen Seite
wäre es doch toll, wenn eben zum Beispiel auch in Schleife, in Hoyerswerda und in Göda wieder ein Sprachniveau entsteht, mindestens ein passives, aber vielleicht auch ein aktives, dass man einfach teilnehmen kann an normalen alltäglichen Sprachen. Und ich glaube, das ist damit gemeint, wie kann man dieses Grundniveau erreichen in der gesamten Lausitz eigentlich. Und wir gehen in unseren Forderungen so weit, dass wir sagen, es muss wieder dazu kommen, wenn das wirklich eine Zweisprachigkeit auf Augenhöhe sein soll, muss es jedem Sorben in der Lausitz möglich sein, Sorbisch zu sprechen, wenn er das sprechen will und sprechen kann. Und darf nicht Rücksicht nehmen müssen auf jemand anders in der Umgebung, der eben nur Deutsch spricht. Und das bedeutet, dass eigentlich überall in der Langperspektive, also jedem Lausitzer Schüler sorbischer Sprachunterricht zu erteilen ist. Das will ich mal als die Vision, die ganz, ganz langfristige Vision von uns noch mit hier erwähnen, für das Grundniveau in der Breite. Ja si myslel, s tym jsme všichni přezjedni. Prošu. Nie, ja by chcel jenož, ja neměl to statement, abo prašenie, ale mi se zdá, že so přeco z takej premisy vukadža, že ta katolská Łužica tun ciruške také žro, zvodkel my můžeme těch vúčerjov do celého toho sydlenského Ruma také brať a tak. Ale to dawnož no netrichy. Ja ta jsem v Ukrajinik, ja mám kus odstavk od toho. A to, što ja doživil runie v těch katolských Serbach, to je ta ryčná zmina. To so runie stane. A ja nike, to je so české prašenie, zo v Hodžiu nike nimaja serbskou šulu, abo ve Slepom je ta situacja kajka jo, ale je na revitalizácia a zdrženie ryče, to z tej dvě všelakorej vicce. A ja nebych chcel dožiť za 60 let, zo so ve Kroščicach pon derby revitalizovať ta ryč. Also to je so ciężkie, ale to je jenož taki statement, so Serbia myslíče na to, so tej ve katolských Serbach, ne, ta situacja tajka, so vy můžete nike posłać učerjov šudžom do toho Ruma. Also to dáva, ja znaju ludzi z ryzy serbskich swójbów, also we mojej starobie, a te pon me sobu Nimcuja. A to tak jo. No, dziękuję, to już. Dziękuję so. Aj też w serbskim sydlenskim Rumie, we Żro, tuto sydlenskiego Ruma mamy miastem w Kubaniszczach jen wielki dziel dzieci, które hižo ze serbsko-mačornorečného staršinského doma ne pokažeja. Tež tudy w Kruščicach hižo nic, ani nic hižo w dzieciacych zariadnišćach, w naszych pisowaniach. To pak je na tema znano za kletu, za jednu przychodną rundu w tym kontekście. Ma jeszcze nicht tu jedno praszenie? Nie? Knesuchi? Dola jeszcze jedno je? Proszę, wasze jedno proszę? Jasence, ja sam pros veseluju, to taka ryczna dyskusja, jo? Gdzieś się tu zacząć ma za doprytka, jo? A ja sam so sopraszeć, ka budem kłam podpierać, pomać. Za jak was jako uczoren, ha, dyrektor, sami nestecie, no? Dokiż wyle wice, to ja od polityki. Ščinjene te ramiki tvorene. A mam tu zači, so ten nas mokus visaja ostana. Kaž ten, kaž Kruščicach, so ten před 20 letami se stanovo. To by se ja nekim od suha poďakovať. To mi jara veseli. Tajku podpiru, haj, vizo rade pšuzame, a vo sebe, když votodžo našu problematiku, tež do zjavnosti a do politiki donesť. Ja sam prawa, když wuczere faluje, to všetce jedna katastrofa, ale když wuczere na serbskich szulach faluje, potom je to egzistencjalne za naszą rzecz. A tak mać wy prawie, když wy prajčimo, nemžemo neke našich wuczerów, kišćemo neke mamo, rozposłać do Łužice, so byśmy revitalizowali, ale my trebamy naszych serbskich wuczerów woprawdzie tu, so byśmy to zdržali, što już mamy, a znano tam też jeszcze dalej wuwiwali a kwalitu polepszyli. A nasza nadzieja je potom w tym, když mamy
te wumienienia, kaj šulske towarstwo se je wuprose, menše riadune, když netrame jac na to kečboat, so my mamy nekajki riaduniski dželak, když mamy tun te prawo, so możemy my też małke riadune wutworić, a netrabamy strach mit, so dumamo naszych szulerów potom na drugie szule posłać, když mamy my te prawo naszych szulerów dowozować do naszych szulu, a nic, so oni dobia so sami o tutun transport starać, kajż mamy minitko tum przykład ze Zbila. Když my to wszystko mamy, potom zmieniamy my zawieszcze też potencjal serbskich wuczerów. Zase wukuwać moc, to zmieniamy my dość serbskorycznych dzieci, kiż dale wukną. Ja necham to nitko szo czarny malować, aber prajc, so my tujkać damo od jednej wieciny. Kaj se prada praja, Możemy nie tylko temu, nie możemy czekać na to, że to się nie lepiej będzie, a te kroki, które serbskie szulskie towarstwo będzie, te będzie jeszcze trać, to jeszcze będzie co chwilę, a niektóre lata trać, a aż do tam dummy einfach sami czynić dalej, kajż jo. Ja bych co teraz na to nawiązać, gdyż my znowu wyzwolili, albo syłahake wyzwolili do nowego przedstawstwa serbskiego szulskiego towarstwa, by jedne z tych praszeno też, my rečimy o kubwaniu we przedszkolskiej staroby, my rečimy o zakładnoszkolskiej staroby, a potem haczkę w kubwaniu, aż to przyjdzie potom. A w tym związku ja to też rene, że się słyszy od publikuma, no od nezaryczera nie tylko cele jasne, gdzie możemy was podpierować. Jednora odmowa nareczy nas, członów przedstawstwa szkolskiego towarstwa, na przykład przyjdźcie z nami do wumieny, znano są tu, a tam też nowe impulsy dawają, no, albo znano są może też nowe website odkrywać. Gdyż ja myślę też na dzieci, które wukną serbszczynu, a mają na przykład niemskoryczny starszyski dom. My mamy też swojne kubwanie pola nas w serbskim szulskim towarstwie sobie zakotwione. Tam są możliwości też do związka przyjść a tak dalej, a tam możemy też nowe sycze tworzyć. No? Katarina Jurkowa tam na przykład też siedzi jako przedsedka, ona już kiwa z tymi flyerami, a Ja še bych tež kněz Ryčary, jedne svoja popšova, prede hač kněz Krauc, potom jako poslední svoja má, prede hač my v opravdě zakončíme. Kněž Ryčarjo, ryčte celé jednore ve vaší vězce serbsce ze všimi, kociž tam bydla, šo jedna hač oni 100%, aber jenož po 100% serbsce moža, tež všichni druzy, nech to tak činia, to je znano, že je na dobrá šansa, hač również je to zavěště jara ciężko, ale przyszłym, knieże Krauzer wyższe, chcę już so jeszcze raz vorjemać. Ja, von der Unterstützungsmöglichkeit, wenn Sie diesen Ideen, also auch politisch einen Rahmen mitgeben wollen, durch eine starke politische Volksvertretung des sorbischen Volkes, dann sind Sie eingeladen, auch da mitzutun. Nächste Woche, Freitag, wird hier in Grostwitz vorgestellt werden, die Eckpunkte zur Wahl zum zweiten serbskes Sejm als eine demokratisch legitimierte Volksvertretung. Dieses Ziel, wenn Sie das unterstützen wollen, können Sie auch da mitarbeiten. Tak, lubi hošćo, ja bych so chcela pola vas, to rika ja so pola vas na najvutromnišo ďakuju, zošte sem přišli. My jsme se jara veselili, zošte s nami diskutovali, zošte připoskali, zošte vůjci kritisce tež tu vystupovali. To dále přinese jene nekanie ničo nepřinese, jen doby so mehr sobu na koncu tola dorozumieć, a jenu liniu namakać. W centrum je naszych rozmysłowaniu však steje zachowanie serbskie rycze, zachowanie wyuczenia naszych dzieci na naszych szulach, rozmowa o tym, do którego smiera ma to wszystko wieść. A ja nie tylko praju utromny dziak, Boże mnie, na stroje zasowidzenie, snać 20. marca w Budyšinie na przychodne koło tutaj dyskusje, albo potom 10. aprila we Wojerecach. Boże mnie, a utromny dziak wam tu na podium.